The old, rugged cross. A bloody beam of a social symbol of shame. This barbaric practice of crucifixion, humiliating, agonizing, a graphic display of punishment reserved for the worst of offenders. The cross was the epitome of scorn and rejection. In the sacred scriptures, the gospel writers give account of one crucifixion that changed everything. Beaten, bruised, the nails in his hands, the spear in his side, his last breath. Darkness. Yet somehow on that day, in a glorious twist of irony, this brutal practice of crucifixion became the source of eternal hope. Through his sacrifice, Jesus didn't just change historic perception of the cross. He turned it on its head. From scandal to grace, from condemned to forgiven, from prisoner to pardoned, from death to life. What once was seen as the ultimate form of humiliation has become the ultimate display of amazing love. Today, we remember what Jesus accomplished through the cross. We take hope in his resurrection. We celebrate his victory over death and the grave forever. Because he lives, we live. Oh Lord, I am willing do what you must do to make me like you, Lord. Please make me like you. Oh Lord, I am willing do what you must do to make me like you, Lord. Make me like, make me like you. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus was the best thing I've ever, ever done. Oh yes, oh yes, oh yes. Falling in love with Jesus. Falling in love with Jesus. O Dios, awe mainta. Lo mi halsa mi wowo n'e seronan. Salmo 121 For di unda mi yudansa ta bini? For di unda bo yudansa ta bini awe mainta? Mi no sa kon bo a lanta pero mi ta invita bo awe mainta. Hinsa bo kara mas aya n'e seronan. Pasobra tin un ku ta kla pa yuda bo awe mainta. Tin un ku ta kla pa bendishoná bo awe mainta. Tin un ku ke yena bo awe mainta. Tin un ku ke toka bo awe mainta. Tin un ku ke hasi bo kana den bo propósito awe mainta. Tin un ke fortifiká bo awe mainta. Tin un ke ke konsolá bo awe mainta. Tin un ke tene bo man awe mainta. Tin un ke ke kalma bo tormenta awe mainta. Dios bendishoná bo. Tata nos ta alabá bo esei mechi bibu na awe mainta, Señor. Ku nos por alabá bo, Señor. Ku nos yudansa, ku nos bida ta bin di bo, Señor, nos ta alabá bo. Feliz mainta, habriendo bo cas, bo radio e mainta. Oh, bo ta na e stacion corecto, e momento corecto, den e programa corecto. Bo ta cla pa e mainta un bia mas. Dios bendiciona bo. Bo yudansa bin for di dje. Nos ta alabá bo, Señor, awe mainta. Bendiciona ta bo nomber awor i pa semper, Señor. Oh, mi ta alabá bo, Señor, ku e mechi biba na bo meinta. Den tu libertat nos por yama riba bo, Señor. Di unda bo yudansa ta bin? Mi ke bisa bo ta bendishoná si bo yudansa ta bin for di dje. Bo por ta kibrá bo e meinta, pero sabi tin un ku ta kla pa lantá bo e meinta. Bo por ta deskonsolá, ma tin un pa konsolá bo e meinta ku un konsuelo ke so por duna. Bo ta sinti un bashí ku nada por yena, mi ke bisa bo. Tin un ke bisa bo, Mi kier ta e fuente, e fontein ku ta brota den bo bida di bida eterna. O tin un tumbá bo awe meinta. Tin un sumamente poderoso ke lantá bo awe meinta. O tin un ku no ta mira salida, pero bo ta den e presensia di esun ku a bisa, Mi por habri kaminda, kaminda no tin kaminda. Habri riunan den desierto, habri lamannan kòrá, hasi kosnan maravioso. Felis mainta. Oh Dios, awe mainta. Awe mainta, Señor, nos ke ta instrumento den bo man un biaha mas. Pa abo ministra, pa abo papia, pa abo toka, pa bo sana, Señor, pa bo salba. Oh Dios, awe mainta, bo ta e fuente di nos fortalesa. Laga tur loke tin rosea alaba e Dios maravioso aki. Ku mannan halsa awe mainta, Señor. Mi ta halsa mi bos i mi kurason na bo, Señor, dunando bo alabansa total. Señor, palabra ta kòrtiku pa alabá bo. Habri bo kas, bo radio, i mete ruman, laga adorashon, alabansa i orashon penetrá kada skina. Tabata ora Pablo i Silas kuminsá kanta alabansa. Pablo i Silas den prizòn, batí, sutá, ku herida na tur kaminda, ku doló, ku tristesa, ku frustrashon. Nan a kuminsá hasi orashon manera nan a hasi den ora di poder awe mainta. I nan a kuminsá kanta alabansa. I derepente un sakudimentu, i kadenanan a kibra, heridanan kurá, liberashon. Bendishon, o awe meinta, Señor, un bia mas ripiti bo hazaña. Ora e pueblo kuminsá kanta alabansa si orashon, Señor a bai dilanti i el a prepará atake di sorpresa kontra enemigunan, i e pueblo di Dios tabata viktorioso. Awe meinta bo tambe ta kla pa viktoria. Bo ta kla pa vense tormenta awe meinta. Oh, bisa awe meinta, Señor, bo ta e fuente di mi fortalesa, Señor, mi yudansa den tempu di nesesidat. Dios bendishoná bo awe meinta. Abriendo bo radio, bo casa awe meinta, mi ke enkurashá bo, mi ke animá bo awe meinta. Pa bo wòrdu bendishoná ku palabra di Dios i siguramente lo no bolbe bèk serka Señor bashí, sin kumpli e propósito pa kual Dios a mand'é awe meinta bendishoná aki. Amen. I di drenta mi plenchinan ku alabansa. I di drenta mi plenchinan ku alabansa. O Dios, sabe mente di bèrdat bo meresé tur adorashon i tur alabansa, o Dios. O Señor Dios, bo ta tremendo Dios, bo ta bon. Laga ku lo sea alab'é. Oh, yes, Lord. Oh, nos alabá bo, Señor. Nos bendishoná bo nòmber, Señor. Pasobra di bèrdat abo so meresé tur e gloria. Bisa awe mente, Señor. Oh, Dios, awe mente, di bèrdat bo so meresé. Yes, Lord. Abo so, Señor. Pero e mainta aki di adorashon i alabansa, Señor. Nos ku na bo tur adorashon i alabansa ku bo so meresé. For di henter nos kurason, bo a bisa nos pa drenta bo plenchinan, drenta bo atrionan, drenta e kamber, Señor, ku alabansa i adorashon. Bo ta kabalgá riba alabansa di bo yunan, Señor. Segun nos alabansa adorashon ta subi na bo mente, Señor. Bo ta kabalgá riba alabansa ora bo hole, Señor, honor i gloria bo ta bin aden. Ta ora nos kuminsá kanta alabansa, Señor, bo a prepará atak di sorpresa, Señor. Awe meinta ku nos adorashon i alabansa, Señor, Trese bo presensia. Bin, Señor, pasobra bo so meresé. Bisa mi ke so meresé we mainta. Ruman, abri bo kas, bo radio, permití bo eksperenshá we mainta un eksperiensha di alabansa, adorashon i e Palabra ku lo kambia bo sirkunstansianan. Despues di e dos ora aki di adorashon i alabansa, bo bida no ta mesun kos mas. Mi ta konvensí ku e Dios ku ta intervení, e Dios ku ta bringa pa su pueblo, e Dios poderoso den bataya un biaha mas lo intervení i lo bendishoná bo ku bo no sa na unda bo ta. O Dios, mi ta alabá bo i ta kanta p'e ku henter nos ser, Señor. Mi ta alabá bo i, o Dios. Dun'é gloria we meinta, dun'é alabansa, paso di bèrdat e meresé. Bisa e Señor, bendishoná su nòmber i e lo bendishoná bo. O Dios. O Señor, abo so meresé tur e gloria, Señor. Meresé tur e alabansa, Señor. For di henter nos kurason. Ruman abri bo radio, bo kas, kompartí speransa i palabra bo mente. Share página Iglesia Ora di Poder, página di YouTube Ora di Poder, Radio Delta 97 FM, www.basilachil.com. Laga nos kanta p'e mainta. Ku henter bo ser. Dun'é gloria, Señor. O Señor, bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. O Dios, nos pueblo ta buska bo vehemente, bo a primintí ku nos lo buska bo i nos lo haña bo. Ora nos buska bo di henter nos kurason, o Dios. I awe mainta, o Dios. Permití bo pueblo haña bo. Mi sa ku awe meinta bo sa e plan ku bo tin pa bo pueblo, Dios. Bo no a lubidá riba bo pueblo awe meinta, Señor. Ora e tempu apuntá yega bo tin dervení. Kanta p'e awe mainta, ruman. Proponé pa awe meinta bo dun'é alabansa i adorashon ku e so meresé. Tifa bo ta klabá henter orario aki. Pa nos ruman ta kustumá reuní na APFA awe mainta dies ora servisio regular, sòru pa bo tei. Awe mainta e mensahe di speransa, e mensahe di evangelisashon atraves di radio di ministerio aki ministrando na un evangelio di speransa. Djis aki rato bo no ke pèrdè awe mainta dies or esun virtual ke tema. Ruman. Purba ku Hesus, bo a purba tur kos. Kosnan ta pegá awe tema ta, Oh, Hesus ke bisa bo awe meinta, purba ku mi. Take un chèns ku Hesus. Bo sirkunsiá lo mesun kos. Bo no kier pèrdè palabra di Dios awe meinta. Oh Señor. Bendiciona Señor. Oh Aleluya. Señor, di berdad. Gloria na Jesús. Oh, Nos yes, ta Lord. alabado, Señor. Nos ta glorificado, Oh, Señor. sí, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber Oh, santo, bendiciona Señor. su nombre, tu nueve Poder, meinta. Señor. Oh, Tu honor y merece, tu Señor. gloria, Tu bo merece, gloria, Señor. sí, Señor. Tu Yes, honor y tu Lord. gloria, bo merece, mi Un Dios. aplauso, mi Danki, botas, Señor. camina botar. Sea alza, Señor, mi mente. Oh, be lifted, Lord. Oh Dios, sea alzá. Sea alzá bo trono, mi mente. Laga tur loke tin rosea huis dilanti. Oh, mi ke bisa bo, mi mente. Angelnan ta tira nan korona ante e grandesa di Dios. Ora nan mira e maravioso Dios ku nos ta sirbi, nan ta buig su dilanti. Yahweh mente, nos tambe ta buig bo dilanti i nos ta adorá bo, Señor. Sea halsá, o Dios. Hals'é, dun'é promé lugá den bo bida, o mente. Abri bo bida, bo, bo dia den su presensia. I lo bo sa ku Señor ta maravioso. No ke evitá bo, o mente, bo eksperenshá. Bo eksperenshá, o mente, un mente di poder i di maravia. Un mente di poder i maravia. Señor, nos ta halsá bo, o mente. Oh Dios, bendiciona bo pueblo awe mainta, Dios. Oh Dios, awe mainta, segun nos alabanza ta subi, oh Dios. Segun nos ta buig bo dilanti, oh Dios. Ah, bo tene gran misericordia. Ah, bo tene compasion, Señor. Ah, bo bin aden awe mainta, Señor. Kibra, renoba, lanta, Señor. Oh, awe mainta, Dios, restaura, oh Dios. Lanta un tumba awe mainta, Señor. Consla un desconsola awe mainta, oh Dios. Oh, hiba un pekador arrepentimiento awe meinta. Duna salbashon na un pèrdí awe meinta. Duna santidat na un, oh Dios, ku ta buskando bo presensia awe meinta, Señor. Laga nos alab'é awe meinta, ruman. Oh, join alabansa ku ta pendiente djis bo invitashon. Pa bo join e movementu aki, ministerio aki, den un etapa nobo di bendishon, un etapa nobo di poderio. Oh, keda pendiente pa djis bo invitashon pa bo join e mein di alabansa i adorashon. Oh, glorious God. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Oh, Señor, nos ta tira koronan abou, Señor, i nos ta adorá bo, Dios. Oh, glorious God, we praise your name, we bless your name. Oh, ruman, bendishoná su nòmber, habri bo kas awe mainta. Kami orashon segun alabansa ta drenta. Segun bo ta alabá Dios awe mainta, Señor kambia bo lamento den baile, kambia bo tristesa den goso, kambia desesperashon den speransa, kambia bo awa den biña awe mainta, duna bo e fuente di goso. Señor kambia flakesa den fortalesa awe mainta. Señor kambia enfermedat den salud total awe mainta. Señor kambia pobresa den rikesa awe mainta. Ke siegu por bisa mi ta mira, ke suru por bisa mi ta tende, ke bashí por bisa mi ta yen awe mainta, Señor. Oh, bo ta kla pa awe mainta ora bo eksperenshá un biaha mas maravianan di Dios. E ta kla pa hasi kosnan ekselente den bo bida awe mainta. Bin den su presensia. Mi sa di bo, pero mi ta kla pa intervenshon divino awe mainta. Mi ta kla pa wòrdu bendishoná awe mainta. Mi ta kla pa Señor papia su palabra surti efekto marká awe mainta. Oh, laga nos alab'É. Nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Bin, Señor. Ora bo a kuminsá kompartí speransa awe mei tur hende ku ta mira. Ta ora pa kompartí speransa. Ta ora pa kompartí speransa awe mainta. We lay our crowns. Oh Dios glorioso, oh Dios maravilloso, mi ta alabá bo, Señor. Join mi alabansa awe mainta. Bo ta invitá abo ku bin ta skucha bo petishon di orashon atraves di e medio aki. Próksimamente nos lo ta risibiendo boso tambe den e mainta di poderoso adorashon i alabansa. Nos ta alabá bo, Señor, mi ta bendishoná bo, Señor. We lay our crowns and worship. Oh Dios, maravilloso Dios. Ki tremendo Dios nos tin. Nos ta alabá bo, Señor. Oh Dios glorioso, nos ta alabá bo, mi ta bendishoná nomber Señor. We lay our crowns and worship. Lay our crowns, Lord. We lay our crowns and worship. We lay our crowns, oh Lord. Ah, We lay our crowns and worship. We lay our crowns, we lay our crowns. We lay our crowns. Oh Dios, awe mainta bendishoná ta bo nomber, oh Señor, mi ta alabá bo, Señor. Ki tremendo Dios nos tin, ki bon Dios nos tin. Oh, ki tremendo Dios ta. Oh Dios, mi ta alabá bo. Oh, danki Señor pa bo presencia. Oh Señor, mi esperanza. Oh Dios maravilloso, mi ta alabá bo, Señor. Danki Señor pa bo presencia riba mainta aki, Señor. Y riba mainta aki sumamente bendiciona. Mi ta seguro bo tambe ta sintiendo e dushi unshon, e presencia di Dios, e preshi Spiritu di Dios den lugar aki riba mainta. Riba mainta bendiciona aki di dia diesdos di maart. Aña binti bintidos den e nomber maraviyoso di e Dios Todopoderoso, e Dios di maraviya, e Dios di kosnan ekselente, Kreador di shelu i tera laman fonteinnan di awa, bo Dios, mi Dios, Esun poderoso den bataya. Esun ku eksistí di eternidat pa eternidat, e Alfa i Omega awe mainta. Den e nòmber di Jesucristo, nos Señor i Redentor, esun ku a muri na e krus i próksimamente nos ta kana yegando na selebrá, rekordá ku a nanse i a muri Jesucristo, e Salbador di humanidat, di piká i morto i kondenashon i morto eterno. Den nòmber di Spiritu Konsolador awe mainta, kerido oyente mi ta saluda bo i deseá bo un felis, bendishoná, próspero, dichoso, felis mainta, un felis djasabra, un felis i sosiegu di sábado di Señor. Felis mainta na un i tur. Awe bando dia 12 di mart aña 2022. Bo ta den sintonia di e diferensha robodial, pasobra di bèrdat e presensia di Dios ta marka e diferensha. E ta hasi un delta awe mainta. Bo ta den sintonia di 92.7 FM, Radio Delta, bo emisora edukativo, positivo riba tur kos awe mainta. E kaminda, e atmósfera ta wòrdu kambiá. Awe mainta mi ta sigur ku Señor lo kambia e atmósfera. Ku tin tristesa, doló, mi sa kon bo lanta awe mainta, ma den e nòmber di Hesus, ta mi orashon ku awe mainta e presensia di Dios kambia bo sirkunstansianan i bendishon un forma marká awe mainta aki. Felis mainta! Nos yama bon binita mi tur esnan sigui nos atraves di página Iglesia Ora Poder di Facebook. Dios bendiciona bo vidente awe mainta. Siguiendo pagina tambe di Delta 92.7 FM, Radio Delta di Facebook y tambe pagina di YouTube Ora di Poder y tambe Radio Delta 97 FM. Riba tur plataforma www.baselachil.com awe mainta. Ta mi oracion cu e Dios cu ta revela su mes. Bendiciona bo. Un feliz Dushi dia we meinta. Abo cumpliendo aña we meinta cu Dios bendiciona bo cu bida, cu salud, cu dinamismo, cu Señor expande bo territorio si tur cos y tur area bo prospera den e nomber di Jesus. Pa bo ca lanta desconsola y triste awe meinta, mi oracion ta cu e Dios por cambia circunstancianan, interveni bo circunstancianan awe meinta. I duna bo e konsuelo ke so por duna bo e meinta. Pa bo enfermo bo e meinta, ta mira ku man sanador di Dios den momentonan aki. Segun bo ta abriendo bo radio pa e presensia di Hesus, e Spiritu di Dios ta e meinta ku ta trese sanashon, toka bo den un forma speshal bo e meinta. Pa abo ku un malesa króniko òf un malesa inkurabel bo e meinta. Mi orashon ta ku e Dios ku tin outoridat riba tur malesa, inklusive morto, esun ku a bisa mi ta resurekshon i e bida, awe mainta, tuma bo kaso den su man, duna bo bida abundante, esei su plan. I si i si su plan ta ainda bo sosegá den dje, sigurá bo mes ku bo tin e don di resurekshon i e don di bida eterno, mi ruman na Kristu. Pa bo kalanta desconsolá i triste awe, mi orashon ke Dios si konsuelo i mi ta konvensí ku den e ora aki di orashon i poder, esun ku a primintí unda ke pasa el a kambia sirkunstansia awe meinta, kambia bo sirkunstansianan awe meinta, kambia bo lamento den baile. O pa bo awe meinta eksperenshando krisis den bo famia, den bo finansa, soshal, bo kurason ta kibrá den bo relashon. Ta mi orashon ku awe meinta e Dios ku unda ke yega el a kambia sirkunstansia, el a kambia awa den biña, el a hasi siegunan mira, el a hasi surdunan tende, i awe meinta mi ku bo tin un eksperensia ku e Dios ei ta e mesun Dios awe, i atraves di su sirbidónan, su disípulonan awe, mes un maravia ta sigui tuma lugá. Nos tin testimonionan di siman pasá di hendenan ku ta resa pa situastanshanan i kon Dios ta intervení, matrimonio restourá, yunan a bolbe kas bèk. Oh, Señor ta hasiendo kosnan grandi den e obra aki. Oh, Señor, awe meinta, Dios bendishoná bo. Papa, awe meinta struggle mis ku kualke adikshon, komportashon no deseá, piká i debilidat. Ta mi orashon ku e Dios ku a lanta hende tumba abou, hende deskurashá awe meinta, duna bo poder pa triunfá, duna bo viktoria intrínsiko pa medio di Spiritu di Dios den e hende interior den bo awe meinta, ke bo habitá den bo i da bo poder pa triunfá i konosé amor di Dios. Pa bo ke lanta awe meinta kisas den un krísis tremendo. Sinta mira Señor, mi orashon ta ku e Dios ku ta intervení, e Dios ku por rèk su man i tur kos ta obedesé su bos. E papia, asta demonio mester bai. Ora e reprendé bientu, nan nan ta obedesé su bos. Ora e bisa sea lus, lus ta bin ke papia na bo mainta. I es diferensha marká den bo bida. Felis mainta, tur kos bon pa tur hende, tur oyente bo mainta. Ku Dios bendishoná bo mainta, bo ta bendishoná kaba. Mi ke ta un momento aki kompartí speransa. Palabra di Dios ta bisa, Bienaventurá esnan ku tin hamber i set di hustisia, e pobernan spiritual. O ku Dios yena bo e meinta. Ku Dios sasia bo set awe meinta. Pa abo kisas tin loke mundu ki por duna, pero ainda bo tin un búskeda. Bo no sa ki e ta. Ku awe meinta e Señor ku ta yena. E Dios es diferensha, diferensha marká den bo bida. May God bless you. Ku Dios kuida bo, ku Dios warda bo awe meinta. Ki ta bo kuminsá kompartí speransa. Awe ki invitá bo tambe pa. Pa bo ta on djis aki rato pa dies or di meinta of dies pa dies nos ta presenta dilanti Dios tur petishon di orashon i ruman nos ini testifiká bisa bo ku Señor ta bibu i nos ta sintiendo mirando poder di Dios el a bisa den ultimo dianan aki no e debe si algu partikular den e ultimo dia lo mi basha mi espiritu riba tur karni i loke a pasa na Pentekostes ta bai ripití i e ta ripitiendo den nos dianan den nos kara nos ta mirando enfermonan kurá nos ta mirando manifestashon di poder di Dios den e ministerio aki den e fase nobo aki. Nos ta mirando kosnan grandi pasa, orashonnan kontestá. Dios a bria tokando kurason di hende, bolbiendo kurason di tata na yunan, yunan na tatanan. Nos ta mirando matrimonio restorá atraves di e poder di e Palabra di Dios. Nos ta mirando muhénan ta lantando ariba, e Palabra di Dios ta poderoso. O Dios, Yahweh mainta, bo no ke pèrdè djis aki ratu e tema Yahweh mainta. Bo a purba ku tur kos, situashon ta mesun kos. Kos ta bayendo malu, awe testa purba ku Hesus. Smak Hesus awe lo bo no diferensha. Ku Dios bendishona bo awe meinta. Debe pone ya numernan di orashon pa bo kuminsá yama. Mi a remena bo e desayuno, aperitivo awe meinta pa bo sigui yama. Pero ya for di awor mi sa tin hende ta pendiente pasobra ba mira, ba tende ke Hesus a hasi. Ba tende testimonio dje poder di Dios pa salba, pa reskatá. I bo tambe ta konfia Dios awe meinta. E numernan di orashon ta disponibel pa bo. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta mi ta bina bo nan sigur pa djis aki ratu mi na bo e meditashon matutinal. O Dios awe meinta nos bai prepará pa e desayuno, e aperitivo awe i dis e kuminda pisá. Bo kompartí speransa awe meinta. Palabra di Dios ta poderoso. Bo sa dikon di por bo kompartí palabra di Dios? Palabra di Dios ta poderoso. Ora nos pidi Dios papia ministra nos, e mesun spiritu riba Jesus, e di, boso lo ricibi Spiritu Santu, poder, ora e Spiritu Santu cu ami lo manda ta riba bosnan. I boso lo ta mi testigunan na Jerusalem, Samaria, Judea, te den ultimo skina di mundu. Yahweh meinta e poder ku hasi kosnan grandi pasa ta disponibel den e lugar Yahweh meinta. Ta bai tin un hende lo ta saná den e nòmber di Hesus awe. Tin un matrimonio restourá Yahweh meinta. Tin un hende ku no ta ta mira salida pero bo sirkunstansha no ta mesun kos mas. E ta bai drecha bo sirkunstansha pero e palabra di Dios, atenshon Yahweh meinta, p'esei bo mester kompartí palabra di Dios, e ta poderoso. Ora Señor bisa na un siegu, Mira, el a mira. E bisa un paralítiko, Kue bo kamna, kamna, el a kamna. Ora el a bisa bientunan silensio, nan a tende su bos. Ku Dios bendishoná bo wemeinta. Habri bo kas, kompartí speransa wemeinta. Bai bo página, share ku tur bo amistadesnan pa nan wòrdu bendishoná meskos ku bo wemeinta. Miéntras mi prepará e numbernan pa bo wemeinta por orashon. Oh Dios, nos ke. Mira bo gloria ba, Señor, riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh. Nos ke mira bo gloria. Señor lege bawe mainta. Te bena awe mente palabra invitacion. Pero e numero di oracion 3 bia 8 si arubida disponibel pa bo. Mi ke invita bo awe mente experiencia bia mas e poder ora experiencia loke Señor ta haciendo den e obra aki awe mainta maravilloso bendiciona aki. Oh si Señor. No sé si es correcto. Yes, si Señor. Paz Señor, obviamente un día más. Para o pueblo, Señor. Háganos tener gozo, obviamente, Señor. Oh Señor, sí Señor. Yahweh me inta mi ke nabu den e parti meditacional aki mi ta benau pa riba dje awe mente riba su palabra bo hasi oracion. Oh Señor, da bo presencia awe mente mi ama Señor. Awe mainta den e parti devotional aki preparando bo kurason. Mi ke invita e palabra di Dios awe mainta invita bo sernan stima, bo amigos y si bo no konosé ningun hende share gewoon yama kualke number awe mainta bisa nan komparti speransa. Awe mainta pa e proximo dies minuut di introdukshon. E tema Hesus, kalma mi tempestat. Bo ta den presensia di Esun ku tin tur poder i tur outoridat. No tin tormenta ku e no por kalma. No tin malesa ku e no por kura. No tin sirkunstansia ke no por intervení den dje. No tin problema ku ta surpasá su kapasidat pa resolvé. Asta pa morte tin solushon. Awe meinta bo den lugá korekto i mi ke meditá ku bo for di dos historia. Nan tin hopi similaridat ku nan den kuadro ei mi a titulá e tema djawe meinta. Señor, calma mi. Nos probando e sonido correcto. Awe mente titula e ora ei, Señor, calma mi tempestad. E buki di San Marco 5 i Mateo 14 nos tin dos historia kaminda Hesus ta bisa disipelnan ban na e otro banda. Dos historia basta similar den Marko kuater i Mateo dieskuater. Nan ta aparesé den tur e evangelionan pa mustra bo importansia tabata Señor su propósito pa kende registrá, pa no keda duda, pa keda bon ankrá ku Señor ta intervení i ke tin poder riba tur tur tormenta. San Marko kuater i Mateo dieskuater, Hesus ta ku su disípulonan, e ta kaba di prediká den tur okashon. E ta kaba di papia, e ta kaba di papia ta bisa e disípulonan, Ban na e otro banda. Bai na e otro banda ta Dios su propósito awe mente, mi ruman, pa bo ban na e otro banda. Ta Dios su plan i propósito awe mente pa bo ban na e otro banda e tera primintí. E no tin plaser pa bo keda den e Egipto aki di lamento, di yoramentu. Ta Dios su propósito, su plan pa bo ban na e banda di goso. E ke bisa bo obviamente ban na e banda di frakaso, ban pa e banda di éksito. Ban pa e banda di bo cup bashí, pa e banda di un cup yen ku ta basha over. E ke bisa obviamente ban na e banda di monotonia pa un bida vibrante. Esei ta Dios su plan. E ke bisa obviamente ban na e siguiente nivel di bo bendishon. No konformá bo mes ku ta akibou. Ban na e banda kaminda bo no ta rabu mas sino kabes. Ban na un den banda kaminda bo no ta komplehá mas di bisa mi ta sirbi i bisa ki banda mi ta kontentu di ta e hende ku mi ta awe den Kristu. Ku por lanta para i bisa mi ta mas ku vensedor. Ban for dje banda di derota pa e banda di éksito i viktoria awe mainta. E invitashon ta no konformá bo mes na e banda aki, na e banda di derota, frakaso, lamento. No, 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 ban na e banda di kosnan grandi. Ban salva dje e ehérsito dje ki banda débil derotá pa éksito. Despues di skucha Dios su palabra, viktoria ta sigui. I den San Marko 4, 35, Beibel ta bisa bo e ora ei. San Marko 4, of ban den Mateo, San Marko 4 despues, ku e dos historia hopi paresido, brevemente asina aki. Anto bo sa nada ku Dios hasi ta koinsidensia. E riba e mesun dia ei, awe, sí, riba e mesun dia ei, awe. Ora a bira atardi, el a bisa nan, Laga nos krusa ban n'e otro banda. Laga nos krusa ban na e otro banda i lagando e multitut atras. I tin bia pa bo bai e otro banda, bo tin di laga atras kos bieu, loke a hasi bo doló. Ban na e otro banda. Lagando e multitut atras, nan i be huntu ku nan. I manera nan tabata den e boto, tin botonan otro huntu kuné. I derepente na kaminda p'e otro banda, riba ruta p'e otro banda, riba ruta pa kosnan nobo, Beibel ta bisa bo, ta lanta un tormenta di bientu fuerte. Ta lanta un tormento di fuerte i ola ta bati kontra di e boto. Ola nan ta bati kontra e boto. Bo ta puntra, Señor, un momento asina aki. Awor ku mi a skohe pa tende bo palabra, mi a tende bo palabra, ban n'e otro banda, mi a kuminsá tende ora di poder, Señor. Awor ta parse ku ola ta bati kontra mi boto mas. I e ta den e boto, i di tal manera ku e boto a kuminsá yena. Awe mi ainda ta pende ku hende ku nan boto a kuminsá yena. I e tabata na soño den e boto, i nan a repará ku e boto kuminsá yena, ta buska moda di sink, i nan ta sklama, Maestro, no ta duel bo ku nos ta peresé? Awe mi ta bini ku un hende ku tambe ta sintiendo ku e ta peresiendo den un tormenta. Den Marko djes, San Mateo djes kuater, den Marko, Mateo djes kuater ora ei, un otro historia kaminda Hesus tambe ta kaba di hasi un milager, kosnan grandi, ta papia kosnan ta pasa. E ta bisa disipelnan bai na e otro banda, Mark, San Mateo djes kuater. Anto, na e okashon e ta bisa nan bai na e otro banda. I un bia mas nan ta drenta e boto bai otro banda, i Beibel ta bisa, Meimei di laman, olanan brabu ta lanta, bientu fuerte ta lanta i ta suta kontra e boto, pasobra bientu tabata kontrario. Awe pende ku hende ku bientu ta suplando, bientu ta kontrario den bo bida. Mira ku hende awe mei ta bo mundu a boltu. Tin un hende ku derepente bo matrimonio kos tabata bayendo bon, ba drenta e boto aki ku tur intenshon p'e nabegá den tur pas i trankilidat i goso yega n'e otro banda. Tin un boto matrimonial, tin un boto di relashon awe-meinta, tin un boto di relashon mayor i yu, tin un boto di relashon di enamorado, mi sa ku ken, un hende, un relashon di trabou, un kos ku a kuminsá bon. I bo intenshon, bo soño ta pa nos por nabegá huntu den harmonia pa alkansá kosnan nobo, pa mas felisidat, mas goso, mas komprondementu, mas harmonia, pa nos por alkansá kosnan grandi. Pero e boto awe ta wòrdu sutá di tur banda, bientu a bòltu. En bes di komprondementu, palabranan duru, insulto, humiyashon, te realmente kosta kar. Tin un boto awe den tormenta. Mester ke mi pende bementa. Wende den tormenta bementa. Pero tin wende bementa tambe ku lo inesperá a pasa ku bo. Ba drenta e boto aki, ba kuida, bo intenshon ta pa bo tin salud perfekto te na bo setenta, ochenta aña di edat, manera Beibel a primintí. Pero bo a tene un diagnóstiko ku a bòltu bo mundu riba abou. Bo a tene di kanser. Bo a tene ku un ser stimá kos a bòltu den su bida. Mi a bini ku hende ku awe mente loke bo no a spera a sosodé. O bo nunka bo a spera ku lo tin un tersero den bo relashon ate aden. Un hende ka nunka un spera un malesa asina aki, un reuma. Un hende ku awe mente un malesa a lanta i a bòlta inter bo bida. Bo haña un atake di kurason, un atake di serebro ku a kambia inter bo sirkunstansia, bo no spera esaki. Un notisia ku bo no por a spera awe mente, bo boto tambe gòlpiá, bientu ta kontrario. Bo ta den desesperashon awe mente. Depende ku hende awe mente ta desepshoná. Un hende desepshoná. Bo ta repatá bo ruta den bo karera profeshonal kisas, den bo matrimonio, pero bo ta sintiendo ku bo no ta alkansando nada i tur kos a bòltu den bo bida. Papia ku hende awe meinta ku gewoon bo ta sintiendo bo ta hogando den desesperashon. O bo no por konta niun hende loke bo ta bibando. Por ta kisas bo desishonnan robes òf kos ku bo no por a spera. Tene kuenta awe meinta den un situashon kaminda di tur banda bo ta primí. Tin hende awe meinta bou di menasa di bientunan kontrario. Fin di luna a pasa pero ainda bo tin debe sin paga. Hende a bin ta menasá bo pa paga si no bo ta mira e bientunan ta kontrario den bo bida. O tin un hende ku un tempu a sirbi Señor i bo relashon ku Dios ta bayendo bon, pero algu a pasa, bo ta deskurashá, desanimá, bo ta sintiendo ku prahim bo ta muriendo. De repente ku hende awe mente bo ta na bida, manera disipelnan ta na bida, pero e sintiendo ku bo ta muriendo. Tin un hende awe bo ta na bida, sí. Bo tin bida pero bo ta sintiendo ku bo ta muriendo. Bo ta sintiendo bo tin bida pero bo no tin bida. Bo no tin speransa. Bo a soña asina ki bo soñonan a bin abou. Bo sirkunstansianan a kambia. Bo a soña bira grandi abo huntu kuné pero awe bo tin un biuda, un biuda. Awe ke bo ta soltero, soltera bek. Awe kisa bo ta di un soledad, bo a lanta bo yunan ku espektativa ku nan lo tei pa bo. Pero awe biba na un soledad enorme, kada dia ta bezig ku nan mes, bo bientunan ta kontrario na bo espektativa. Un hende ku ainda ba resa i ba bin ta spera Dios intervení. Pero e bientu birando kada dia mas pió, mas bo resa, mas pió bo sirkunstansia. E bientu a bira mas feros te momento a bisa, Señor, awe meinta un hende den un situashon ferfel, bo no ta mira salida. I bo barku a kuminsá yena. I bo no sa serka ken mas bai. Bo bai psikoloog, bo bai bo banko amigu, mi sa unda bo bai. Pero unda ku bo bai, E situashon a bira pió. Bo a gasta loke bo tin, kisa un hende bai asta na lugánan di di mira destino pasobra bo no sa kiko ta pasando. Bo a bai kaminda skur den desesperashon, bo a bai puntra kiko ta pasando. Oh, tin un hende a bai meinta, bo ta bai ochi impreshon asta ku mannan shushi ta hasiendo un trabou kontrario na bo. Ta eksistí man shushi, ta eksistí spiritu malu di bèrdat. Awe mainta p'e no hina den tormenta, pero danki na Jesus awe mainta. Bo ta den un tormenta, pero bo den mesun tempu den e presencia di Jesus. Mi ke pa bo sa ku awe mainta e tormenta aki no ta nifiká ku bo no ta importante pa Jesus. E tormenta aki no nifiká ousensia di Dios. Crisis no significa cu Dios a bandona bo. Bijbel ta bisa bo Jesus tabata den e seru, riba e serunan, ta su bista ta riba e discipulonan. E tabata riba e discipulonan. E tabata den e boto hunto cu nan. No un historia ta para ta wak na meimei di laman. Y otro ta drumi den e barco y algo bo sa, Jesus a wak bo. El a mira e bientunan, by the way, ora el a bisa bo ban n'e otro banda, e tabata sa ku bientu ta bin. E tabata sa ku tormenta lo bin. Awe mainta nada ta sorprendé Dios. E por sorprendé abo i ami, pero esun ku ta na kontròl ke bisa bo, No wòri, mi tabata sa loke ta bin. Pero mi ke pa bo sa ku mi tin pasa bo dor dje tormenta aki i ba bo na e otro banda. I ora bo yega na e otro banda mi ke bisa bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ni a subi na bo kurason loke mi tin prepará pa bo na e otro banda. No entregá bo e mainta. Pasobra mi ta kuba den e tormenta aki. Mi ta kuba den e tormenta aki. Pero nesesario un kos awe meinta. Yama riba Hesus. Den e tormenta ei ora e disipelnan, den e ora di mas skur, ora e barku ta seka di hundi, awe mi bini henda den punto di desesperashon. Don't give up! No entrega awe meinta, bo ta eksperensha e toke di Señor. Den e ora di poder awe-meinta bo ta smak i sa e Dios di Abraham ta bibu, e Dios di disipelnan ta bibu, i mi Dios, nos Dios, ta e mesun Dios awe, ku tin tur poder i outoridat. E ora ei, meimei di e tormenta, Nan di, Hesus ta den e boto, ban yama riba dje. I nan di kuné, Hesus, no ta duel bo ku nos a peresé? Awe mi ke invitá bo den e tormenta aki, yama riba Hesus. Yama riba Hesus. No importa kua e krisis bo ta awe, bo ta emoshonal, bo ta spiritual, tin un hende den un situashon ferfelu. Bo ta kòrda kon Hesus a papia òf Dios a papia den e tormenta di Yòb? Yòb tabata pèrdiendo tur kos, el a pèrdè kasá, pèrdè, a pèrdè kasá, el a pèrdè su yunan, el a pèrdè su bestianan. Yòb ta bou di atake dje enemigu. I Beibel ta bisa, Señor a papia for di e warwarú. Dios ta papia den crisis. Yahweh meinta, bo ta bendiciona pasobra Dios a papia den bo crisis. E ta papia, tin bia ta pa Dios un pa hala nos atencion, bo sa. Tin bia nos no ta busca Dios sino den crisis. Tin bia crisis ta Dios su manera pa hala nos atencion. Ta su manera pa nos busque. Yahweh meinta, busque pa e babo na e otro banda. E ora ei meimei di e crisis nos ta sclama, Señor, no ta duel bo ku mi ta peresé. Awe mi ainda bo por yama riba dje. Señor, kalma e tormenta aki, Señor, bo tin tur poder. Kalma e tormenta aki, o Dios. Ekstendé bo man, o Dios. Reprendé tur tirakochi, tur bientu, tur flecha formá kontra mi. Tur bientu kontra yama riba Hesus awe meinta. Eksperensha su poder pa kalma bientunan. Nan a kòrda, nan a lubidá un kos. E disipelnan aki, nan a lubidá ta ken a bisa nan ban n'e otro banda, i nan a yama riba dje. N'e otro okashon, Hesus a bin manera un spiritu. Nan di ta spiritu, ta demoño. Awe meinta, demoño tin mas poder ku bo Dios. Tin bia ora Dios presentá ta parse ta demoño. Pero Hesus ta presentá den tormenta i wak bon e ta presentá. Pedro di kuné, Nan a spanta grita ta spiritu. Señor no ta mi. Ta mi, awe meinta ki bisa bo den e tormenta ki ta mi tei, mi ta na control, mi ta papiando, ma mira bo. Pedro di kuné, Señor, si ta bo, Ordená mi bin serka bo. Ordená mi bin. Pedro ta sali bai. E historia ta konosí. E ta kuminsá sink den e tormenta. E ta bisa, Señor, salba mi. Salba mi. Señor ta rèk un man drenta e boto ku nan. I manera e drenta e boto, bientunan ta kalma. Awe meinta ten bisa, Señor, Salba mi, Señor. Calma e tormenta aki, o Señor. Awe meinta e Dios dispuesto. E Dios ku bisa mi tabata sa loke ta bin. Ta mi manera pa mi hala bo atencion, pa bo busca mi i mustra, pa mi mustra bo mi poder. Mi ke invita bo awe meinta, tur persona. Mi ta confia Dios awe meinta. Manera nos deposita bo peticion den e caha ey, bo bientu, e bientu na calma awe meinta. Ta mi oracion cu manera nos deposita bo peticion den e caha di oracion awe meinta, presenta nan na Jesus. Señor reprende tur kos. Ta bisa mi no duda pa yama. Mi ta belian di oracion den momento. Si nos ta sigui alaba Dios awe meinta. Nos ta tuma petishon, nos ta konfia Dios ku na momento ku Hesus drenta, na momento ku nos depositá bo petishon na e trono di grasia awe, bo bisa, Señor, kalma e tormenta aki, abo sa den ki bo ta. P'e hendenan tambe ku emoshonalmente paden tin e bashí, e tormenta di paden aki. O tin bia bo ta meimei di hende, pero bo tin un bashí. Tu, tu kos den bo ta riba bou, bo mundo bolto. Pero ami ta bo take un chance ku Jesus. Bisa Señor, un ta duel bo. Bisa Señor, kalma e tormenta aki. Reprende tur loke lanta kontra mi. Mi ta konfia Dios awe mainta. I ta mi ke bo ex, ex manifesta fe awe mainta. Fe ta obra milager. E di sin fe ta imposibel agradá Dios. Bo tin di konfia obviamente bo yamado na un dje numbernan ta mes un yamado ku nase na Jesus Señor un ta duel bo. Ta ora Pedro bisa Señor si ta bo, ta abo Señor, ordena mi bin, ordena e bientonan silencio, papia Señor na e tormenta aki. I ora Señor a lanta, ora Señor a drenta, El a reprendé tur bientu. Awe mi orashon ta ku na momentu ku bo petishon wòrdu depositá den e kaha di orashon, tur tormenta kalma i Señor demostrá bo su poder den bo bida. Awe mainta Dios i solamente Dios keda bendishoná. Mi ta bende liña na awe mainta na tres bia ocho. Mi ta bai sigurá e mes tur e numbernan pa awe mainta wòrdu bendishoná. Dios y solamente Dios a crea tur cos cu nos ta yama di nos. Esun mas grandi ten esun chiki, e gloria den nan tur ta di Dios y solamente Dios. Dios y solamente Dios lo revela e berdad di tur locual nos ta yama scondi. Y tur e bon of e malu di hende no por cambia e Maestro su plan, paso e ta Dios y solamente Dios. Su plan ta pa hiba bo na otro banda. Awe mi ke pa bo sa ningun tormento por stroba cambia Dios su plan cu bo. E por tuma e trono universal. Awe mi ke invita bo ruman, mi ta da bo tres number di oracion poderoso. Bo ta exclama na e Dios cu tin tur poder, O Dios, awe mainta. Mi ta mira bo ta extende bo man, o Dios, calmando tormentanan, hibando hende na e otro banda, sacando hende cu ta pereciendo, Dios. Pone pie riba baranca na un cantica di victoria awe mainta. Ruman, awe mainta ta mi oracion cu bo nomber no keda pafó di e caha di oracion. Nos oracion ta bay ta awe mainta cu na momento cu nos deposita, oh, esaki no ta magia, Ta e promesa di Dios ku boso lo buska mi i boso lo haña mi ora boso sklama di henter boso kurason. Ta mi orashon ku awe meinta, na momentu ku bo nòmber keda depositá i bo sirkunstansia den e kaha di orashon por medio di fe awe mainta, n'e momentu ei Señor bisa, Silensio bientunan, demonio afó! Los bo man for di riba mi yunan. Señor bisa bientunan, Keda ketu! Manda tur flecha formá kontra bo bèk. Yená bo ku e fontein ku ta puro di bida eterna. Sana bo matrimonio, sana bo yu. Konfia Dios awemente. Purba i smak ku Dios ta fiel awemente. Dena bo tres turno di orashon awemente. Atenshon! Kuminsá yama pasobra sigurá bo mes ku bo no ta keda afó. Bo tambe kosnan a bolto ku bo no ta komprondé mas, kos ta kontrario den bo finansa, jòbnan no ta drenta ruman, kosnan a pega den bo bida awe mainta. O avanse a stòp, bo a drenta e boto di matrimonial aki ku smak, pero kosnan a bolto na kaminda. Awe ta pleitu, zundramentu, insulto, palabra duru tin. E yu a rebeliá, mi sa kua ta e sirkunstansia awe mainta. Awe mainta mi sa kiko a demonio tuma kontrol. Pero awe mainta Dios ke bisa bo mi ta na control ke tu bai. E numbernan pa awe mainta tres bia ocho tuma bon nota di nan. Sigura bo mes ku bo ta yama pasobra bo mag keda afó. Tres bia ocho sero un 20. Tres bia ocho sero un 20. I tambe e number 869 21 50. Atenshon, 869 21 50. Tres bia ocho sero un 20. No keda sin yama. I tambe number 868 88 91 Awe meinta Dios ke mustra bo ki klase di Dios bo ta sirbi. Na final mi ta sigur ku otro siman lo tin testimonio di e poder di Dios pa ekstendé man i kalma tormenta. O Señor, bo palabra lo bolbe aguashia awe meinta. Mi orashon ta esaki i un bia mas no ta magia. Palabra di Dios ta fiel ku na momento ku awe bo nòmber keda depositá den e kaha di orashon, mi ta konfia Dios awe mainta, bientu lo kalma instantáneamente. Kuantu bes Hesus a papia akinan na distansia, e mama su yu a wòrdu kurá. Esaki ta fe, kere Dios awe mainta. Su palabra lo no bolbe bèk bashí. E tres numeronan bia mas pa orashon awe mainta, mi ta ripití nan. Ke konfiansa i fe ku na momentu ku bo nòmber drenta e kaha di orashon awe, n'e momentu ei, silensio bin. Señor kambia lágrimanan den goso. Kambia lamento den baile. N'e momentu ei, e para tur flecha ku ta bini kontra bo. Demoño sali. Oh Señor awe mainta, mi sa ku ta bai hasi den e programa aki, oh Dios, ken bo kambia bo plan? Pasobra bo ta Dios riba tur kos. Bo ta Dios awe mainta, Señor. E numero un bia mas, tres bia ocho sero un 20. Si bo e numero ku pa yama esun otro, sigui yama bo e mainta. Bo tin un e promé, nos tin 25 minuto ora aki, òf 20 minuto pa bo yama, pa bo den e promé tanda di orashon. Tres bia ocho sero un 20. Ruman, kisas nunka bo yama promé, pero awe bo ta tende pa invitashon. Mi ta invitá bo tambe mainta kompartí speransa. Tu hende abo ta mirando awe mainta, pero bo ruman, bo amigu, e kolega, òf mi sa ken di bo. Lo bo eksperenshá e poder di orashon, e poder di yama riba Hesus den tormenta. Mi ke invitá bo awe meinta pa abo ku ta mirando página Facebook i otro páginanan, kompartí awe meinta, share nan, bisa nan i follow e página aki na tal forma ku kada bia ku nos ta on, lo bo wòrdu avisá. Un bia mas e numbernan awe meinta, ocho, ke konfiansa i fe awe, esei mester ta bo fe, Señor, mi ta yama e number ki awe meinta. I mi ta pone mi kaso den bo man. Mi bientunan ta kontrario, pero mi orashon ta, Señor, ku awe na momentu ku nos yama riba bo i mi nòmber drenta e kaha di orashon, o Dios, abo awe meinta, rèk bo man i ordena tur bientu silensio. Tur ola ku ta bati kontra mi lo kalmo, Dios. I e barku nabegá den pas ku abo na kontrol n'e otro banda. O awe mei, nton bia mas ocho, seis, nuebe, 21, 50. Mi ta pende hende ku sa ku kustuma yama, pero mi ke bo smak awe e poder di orashon, e poder di intervenshon di ku Dios ta real. Un bia mas, ocho, seis, nuebe, 21, 50. I tambe number tres bia ocho, sero un, 20. I tambe number ocho, seis, ocho, 88, 91. Un bia mas, ocho, seis, ocho, 88, 91. Awe ki bisa bo, mi ke ta bo kapitan. Sabe mainta, e number 868 88 91 868. I tambe obviamente abo ku kier riba nos página di Facebook Iglesia Ora di Poder einan tambe bo por manda bo mensahe i nos lo tum'é tradusié den un papelito. Bo sirkunstansha tambe lo bini trono di grasia obviamente. Abo ke post bo petishon online tambe riba nos página. Bai libremente e página obviamente Ora di Poder, Iglesia Ora di Poder. Skibi einan bo petishon i nos lo depositá bo kaso tambe den e kaha di orashon obviamente. I pa algun minüt mi ta habiliendo den studio pone ku bisa Señor, i mi ta pone bo nòmber lo wòrdu tradusí tambe den bo sirkunstansha den un papelito ku lo mi depositá den e kaha di orashon. Mi ta bai obviamente esnan ku bisa públikamente manera e disipelnan, Señor, salba mi. Bo kaso ta asina desesperá ku obviamente bo no ta mind mas hende tende. Bo na e momento, imagina, Beibel ta bisa bo disipelnan a kuminsá grita. Beibel ta bisa nan kuminsá grita, ta demonio, ta spiritu, e kos aki ta fatal. Den di mi Señor un ta duel bo tin esnan ku a mi bisa ruman mi ta grita na bos haltu hende por tende mi stem i obviamente mi ta konsidera tur ku yama ku bai live komo stemnan ku ta bisa Señor no ta importa mi kuantu hende tende obviamente pero mi situashon Señor mester di intervenshon mi ta beliña den studio obviamente pa bai live e ora ei tres bia ocho sero dos sero sero un hende ku a bisa Señor. Mi tin mester pa bo intervení, o Dios. E numbernan di orashon obviamente sigurá bo mes ku na momento nos presentá e kaha di orashon bo ta den e numbernan pa bai live pa bai. Ruman bon dia felis meinta. Ruman bon dia felis felis meinta. Bon dia, Manuel Becker. Si bon dia mi ruman. Mi ruman awe meinta Señor. Manuel Becker. Dios bendiciona bo awe meinta abo grita publicamente Señor salba mi mi ta pone bo nomber e papel representa abo awe meinta den e nomber di Jesus mi ta confia Dios cu na momento bo nomber ta deposita e Dios cu por cu niun por cambia su plan ora e bisa ban na e otro banda ken por strobe Tjue mas awe meinta cu e publicamente Señor Salba mi, anke nan rekonosé mi stèm, Señor, salba mi. Ken bo ta awe meinta? Tres bia ocho, sero dos, sero sero den studio. Ok. Si mi tin tres number awe meinta, sigurá bo mes ku bo nòmber lo wòrdu entregá den e kaha di orashon. Un bia mas, e numbernan pa awe meinta, tres bia ocho, sero un, 20. Ocho seis nuebe, 21 50. Ocho seis ocho, ochenta i ocho, noventa i un. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia Asher. Bon dia mi ruman. Asher bon dia. Bon dia. Tende ke mi ta pidi orashon no pa mi salud. Ma debí ta un cristian pero Mar kai di fe, mi tin hopi malesa ta kansa mi. Ma perde fe den Dios, pidi Dios pa aumenta mi Oh fe pa mi por Dios, sosega den oh su Dios, boluntat. oh Dios, awe mainta na kaminda tormenta por a deskurashó, Dios. Na kaminda sirkunstansha kontrario, bientunan a lege lubidá, oh Señor, ku ta bo invit'é bai na otro banda. Pero awe Dios, mi ta ya, e ta yama riba bo, Señor, salb'é. Tata mi sa ku awe mainta e ruman duna testimonio di bo poder pa lanta hende pasobra nos ta sirbi un Dios bibu awe mainta. Den e nòmber di Hesus mi ta pone bo nòmber tambe den e kaha di orashon awe mainta, konfiando na momentu ku e drenta e kaha ei Señor ekstendé su man i proklamá silensio. Ken mas? Awe mei di bisa, Señor, mi tin mester di bo intervenshon. E situashon mi ta peresiendo, Señor. Den debe, den desesperashon, den doló, den tristesa, awe meinta. Den situashon aki, bichinan ta komiendo, Señor, awe meinta. Enemigo su flecha ta alkansando mi, o Dios. I awe meinta, tèst i smak ku Dios ta real. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, mi ruman. Oh, Señor, obviamente. Oh, Dios bendiciona bo, obviamente. E ruman do bisa, obviamente, mi ke bo comprende. Tin un momento, e discipelnan ke importa nan ken ta tende. Nan di, Señor, un ta duel bo. Nan bisa grita di spanto, obviamente. Señor, be cambia bo spanto den paz. Awe mente numbernan di orashon privá pa bo por yama konta e ruman bo sirkunstansia. I ta mi orashon na momentu e drenta e kaha ei. E kaha ku nifiká e presensia di Dios i e sumeron olo dushi na Señor den orashon awe mainta. E Dios ku ta ekstendé su man proklamá silensio awe mainta. Konfi, oh ruman, nos ta mirando maravia. Mi ta mi ta konta bo di hendenan ku Dios ta hasiendo kosnan ku inkreibel ta sosediendo atraves di e ministerio poderoso aki di orashon. Señor, e tambe bo sa ken e ta, oh Dios. Ken mas? Esnan ku grita publikamente mi ta tuma live awe mi. Esnan ku bisa no ta importa mi hende kronse mi stem. E sirkunstansha tin bo ta gritando awe mi un ta duel bo Señor. Kalma mi tormento, Dios. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia ruman Aishel, mi ta pidi Dios sigui fortalisa mi fe i mi Oh Dios speransa awe ku mi tin meinta. den dje pa mi por sigui spera riba dje. Oh Señor awe meinta. E tambe ki bisa bo awe meinta Señor kalma e tormenta aki. Publicamente ki bisa muy importante reconoce mi stem, oh Dios. Pa tur esnan ku den privá mi Señor realmente, bo por habri bo kurason ke ruman. Le tende bo, le resa ku bo. Le intervení aki rato presentá bo kaso. Awe konfia Dios, p'esei no duda pa yama awe. Hesus ta pasando, bo sa, tin un kos ku bo no sa. Den pasado ora Hesus ta pasa, hende a grita na dje, bo sa dikon? Bon sa ku mañana ta bolbe pasa. Tin un tempu stipulá pa tur kos. E Bijbel bisa riba e mes un dia ei ora a bira tardi. Riba e mes un dia ei. Riba e mes un dia di intensidat di tormenta, el a intervení. Di mañan bon sa, sklama na dje awe. Ruman bon dia felis meinta. Dòkter Aisha bon dia Dios bendiciona bo. Ami ta un gritadó mi ta yama pa mi confirma loke bo ta bisa cu ora Oh bo si grita Señor na Oh Señor ke ta Señor scucha so mi a grita hopi n'e Oh si programa aki mi a Señor grita hopi n'e radio aki anto mi ta confirma loke bo ta bisa cu Dios ta scucha so mi ta un Si gritadó Señor mesora Oh mi ta si bis'e Señor Señor Anto mi mama tambe, hende lo no kere, tambe a kuminsá grita Oh, duru sí, ora e tin Señor. nesesidat. Anto mi ke yama danki, mi ke yama Oh, danki sí, pasobra Señor ta Señor. skucha ke mi abo ku ainda no a grita, bo tin oportunidat. Si Señor bisa bo bin grita, grita ku tur bo ser, Señor, no ta importá bo ku mi ta peresé, pasobra tin bia ke pa bo grita, pasobra tin bia ora Dios yuda nos tambe, nos ta konta kos te, òf Korekto. hende bin yuda bo ku bo no pidié, bo ta bisa mi pidi bo. Ke mendi Publicamente tu pa Satanas tende Oh, sí, tambe Señor. cu bo ta prefera Dios riba dje. Oh, sí, Grita Señor. duru! Oh, sí, Mi ta yama Señor. danki anto mi ta grita tambe pa tur na Bethesda, tur na hospital, tur cu no por grita, cu no por ni papia, bij deze mi ta intercedi, intercede pa tur, mi ta Oh, sí, grita Señor. pa tur, mi ta grita Yes, duru, Lord. Señor, no ta importa bo ke Yes, grita Lord. dos, esnan cu ta grita, sclama, Oh, ta sí, perece, mi Señor. Señor, tene misericordia di tur. Danki Aisha, Dios Dios bendiciona bo, bendiciona Dios bo, bendiciona mente, tur. mi ruman. Grita! Dios bendiciona bo mente. Oh, sí. Ina te yama libertad riba bo Señor de confianza y fe. E linha online na bisa bisa Señor, no importa mi ken ta tende, pero así es Señor, amen. Do it, Lord. Oh, help me, Lord. Awe me inta bo peticion tambe, mi ruman. Awe me no duda pa yama. Na momento di oracion, ta nos oracion ku awe me inta bo number deposita, word deposita den e caja ei. I ta mi oracion ku na momento ei, segun nos clama na Dios pa intervencion, Extendé su man bisa, Sí, mi ke. Calma bientonan. E bolta bo circunstancia. Mi ta beliana den studio un biaha, pasé un grita dura we men bisa, Señor. Ruman, bon dia, felizmente. Aló, bon dia. Bon dia, mi ruman. Ruman, mi, mi ta yama un bendicion na e radio aki. Anto mi ke pa mi nomber tambe bai den oracion. Pasobra mi ta pasando den kosnan, pero mi ta keda konfia Dios pasobra Oh, sí, Señor. e palabra ta bisa, Hamas bo ta laga e hustu Desampará. desampará. Desampará, oh Anto mi Dios. ke keda proklamá Dios su nòmber, Oh, sí, anke den Señor. kuantu kos mi ta Yes, pasa, Lord. Sí, pasobra Señor. nunka Dios a bandoná mi. Oh, sí, Pero mi ke Señor. puntr'é te ki dia. Oh, Te ki Dios, dia, awe Señor. mi ainda. Tin un ta puntra serte ki dia. Ku por ta awe Dios riba e mesun dia ei Señor ba bisa ta basta bientu. O bo tin bo tempu stipulá o Dios ku por ta dia nobo un dia nobo di ruman ku Dios nos ta konfia ku awe mente segun nos depositá su kas o Dios otro mi a testifiká. Ku bo a intervení, o Dios. Ken mas ke bisa mi ta grita duru, no importá nan tende mi bos, Señor. Do it, Lord. Do it, Lord. Hasi un bia mas, Señor. Yama rapidamente, nos tin tur e número di orashon, obviamente, pasobra bo no mag keda afó. Pasobra ta p'esei nos poniendo mas i mas fasilidat pa bo por yega, pasobra pa bo por i keda pendiente tur esnan ku tur e semana ku bin ta resa na Señor. Beibel dice kaminda dos òf tres reuní awo huntu, Su presencia manifestá. Bo ta un invitashon pa bo join nos riba meinta di orashon i evangelismo dje Palabra, pa bo konosé Dios i mira Dios hasi kosnan grandi den bo bida. Keda pendiente, keda pendiente. Dios bendishoná pa e anuncio interesante aki. Realmente numbernan un bia mas, tres bia ocho, sero un binti. Sigurá bo mes, si bo yega ku pa sigui yama, tres bia ocho, sero un binti. I tambe ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I tambe e number 868 8891. I abo siguiendo página di Facebook, bo por pone tambe riba nos página i nos lo tum'é, tradusié den un papel ku awe meinta nos lo debe sa den e kaha. I ta e orashon ku segun nos ta pone man. Simbólikamente man di Dios wòrdu lantá, i esun ku tin tur kòntròl riba tur tormenta, proklamá silensio, pas, bendishon, prosperidat, sanidat, salbashon den e nòmber di Hesus. Oh, si, Señor, realmente. Mi ta beli'é nan den studio pa dos mas ku mi ta sinti ke bisa públikamente, Señor, realmente, tende mi grito, Dios. Do it, Lord. Ke bisa, Señor, hasié pa mi realmente. Ruman, bon dia, felismente. Aiter, mi kier a pidi un bendicion pa mi ruman di mas di casi 64 aña awe. Oh, Dios, realmente. Guiele, dunele paz, tranquilidad, sabiduria, cu semper e laga Dios ta su dilanti pa guiele. Oh, si, Señor, realmente su nomber tambe ta presenta bo dilanti, oh Dios. Mi sa cu awe, Señor, atento bo ta, oh Dios. Dios ta atento en e palabra. Djis aki rato, mi ke invita bo no ke perde bo e meinta. E palabra di Dios presenta pa un siervo di Señor, Ruman Patrick Buldak. E ta bai ta bendiciona bo e meinta. E ke bisa bo awe, ba purba tur kos sin funshoná, kos a bira pió, purba ku Hesus. Ruman bon dia, felis meinta. Kende den. Oh, si, Señor, obviamente. Riba bo palabra nos a claim victoria, nos a claim victoria, Señor, pa tur esnan que perde caminda. Tur esnan na caminda cai den desesperacion, oh Dios. Tur esnan cu bo sa ta notabel si awe mei mi ke invita bo repara e discipelnan aki tin un cos bunita si. Niun no a bula fo'i dje barco den e olanan bruto. Stay on board! Yama riba Jesus, no bula afó! Tata awe mei mi ta rogao pa algun kisas por a dicidi bula afó den desesperacion y ta hundiendo awo den e awanan eyfó. Pedro, Señor, a sali for dje barco, el a cuminsa hundi. Pero awe mainta, Señor, lant'é. Mi ta uni ku e dama aki, o Dios, pa tur esnan ke pèrdè kaminda. Hóbennan ke pèrdè kaminda, o Dios. Ku na kaminda nan a kuminsá kamna ku bo, Señor. Pero spesial den edatnan di pubertat i hubentut nan a rebeliá, o Dios. Nan a pèrdè kaminda. Nan a kohe kaminda hanchu, o Dios. Pero bo ta e Dios ku den tormento por hiba hende bèk pa buska bo, Dios. I tin awe mainta hóbennan den tormento, Señor. Golpe na e bida a dal nan, manera yu pródigonan den chiké di porko awe mainta, o Dios. Pero bo ta e Dios ku hiba hende bei, trese nan bèk na den un tormento di pobresa spiritual, emoshonal awe mainta, o Dios. Toka nan, o Dios, awe mainta. Nos pa awe mainta nan ka pèrdè, ka bai fei kas, o Dios. Ku tambe, pero awor den un tormenta di miseria. Miseria emoshonal, miseria spiritual, o Dios. Nan den lodo, Dios, tumbá ei bou. Pero un dia bo a yega i bo a toka e hóbennan aki, el a bin bei. Ku awe meinta nan por bin bei i sklama na bo, O Tata, mi n'ta digno. Pero saká mi fe dje situashon aki, mi a hundi den lodo. Pone pira bo baran, o Dios, si awe mainta. Djuende awe mainta, bo tambe kisas. Bo ta ta riba e bon kaminda, pero bo a termina den chiké di porko. Bo a bisa, Señor, saká mi fe dje chiké aki, o Dios. Mi no ta konf, mi no ta hor thuis aki, o Dios. Aki no ta mi lugá. E ke saká bo awe mainta. Ruman, bon dia. Ai, Señor, dispensá mi, pero mi por keda ketu, mi tin ku enkurashá. Oyente, Dios ta pidi nos tin kos ku nos tin ku hasi públiko. Oh, Tuma sí, Señor. kurashi. Dikon? Pasobra ora bo hasié den skondí, no? Satanas ta kulpa Dios ku Dios ta imponé su mes riba bo. Tin kos ku nos tin ku hasi públiko, manera Oh, sí, Señor. boutismo tambe ta un kos ku bo ta hasi públiko pa deklará públiko ku bo a skohe pa Oh, Dios. sí, Señor. Pasobra ora bo hasié públiko mester tin testigunan, testigunan. Tuma kurashi yama grita gewoon pa Satanas sa ku bo no ke ta Oh, sí, mas Señor. kuné. Dios Kurashi, bendiciona bo kurashi. mente. Feliz Dios dia. bendiciona bo mente. Pero sabe que Dios ta scucha oracionnan público awe mei di berdad. Pero e ta scucha esnan tambe haci den e cuarto mas secreto patras. Tin awe mente bon ke niun hende sa. Pasobra tur hende ta pensa ku bo bida te haya. Pende ku hende ku awe mente na secreto ta yora. Den bo cuarto secreto y for bo biento tur tos tormenta. Tu no ta pensa bo matrimonio te aya. Pero abo sa den ke bo ta biba. E abo sa e hel ku bo ta den. Abo e mente bo ta na yama numero 3 bia 8 0 1 20. No sa biga na di oracion. Tempo ta pasa liye rapidamente 3 bia 8 0 1 20. Y tambe 8 6 9 21 50. No duda pa yama. Bo no mag keda fo abo. Si no te confia Dios ku no momento ku nos reza. Intervenshon divino marká we meinta tres bia ocho sero un 20 ocho seis nuebe 21 50 ocho seis ocho 88 91 i tambe e página bo bai nos página tambe live bo ta hasi bo petishon i nos lo tradusi den e papelito i ta bai tuma e último dos tan den studio we meinta. Pa nos ban prepará, mi tin último dos tan bibu, ta bai sklama na Dios awe meinta. Un ka perde kaminda, ku bisa, Señor, aki na mi no ta hor thuis. Aki mi no ta konfortabel, o Dios, e lugá ki aki no. I públikamente, Señor, awe meinta, saka mi, Señor. Salba mi, o Dios. Mi ta peresiendo, Dios. Ekstendé bo man. Reprendé tur tirakochi. Reprendé tur loke bin ta devorá mi, o Dios, emoshonalmente. Mi ke resa pa bo mente, ruman, bon dia. Bon dia, Dios bendiciona bo, pastor. Dios bendiciona bo mente, mi ruman. Ami ke pidi un oracion, clamacion. Oh, si, Señor. Pa mi famia individual, pa mi famia completo y Oh, tur si, famia Señor. na Kòrsou. Oh, Pasobra si, demonio Señor. den su man a kibra famianan. Oh, si, Ora den Señor. Oh, nomber di Dios, Cristo en nombre de Jesús, Jesús. famianan wòrdu restaurá. Oh, si, Mi ta Señor. proklamá Ku Dios su palabra bisa nos, ami i mi kas. Lo sirbi Señor. Amen. Dios bendiciona mi tata, e ruman aki nos a pone como simbolo y tur otro botonan matrimonial awe pero cu se cu e diabel a mix Señor y bientonan ta contrario pero obviamente bo tin mesun Dios cu por proclama silencio haci e barconan aki nabega den tur paz y trankilidad do it one more time Lord haci un bia mas Señor obviamente do it Lord do it Lord haci e Señor mi ta pone bo famia y tur famia obviamente simbolo oh Señor haci obviamente. Oh Lord, do it. Mi ta tuma e último live awe meinta pa nos ban prepará, pa nos ban pasa p'e sala pa awe meinta present'é nos delante di Señor. Tres bia ocho sero dos sero sero esun den studio awe meinta live. Ruman bon dia, felis meinta. Brother Aisha, mi ke un oracion. Hello, sí. Pa mi ku mi yu ku mi nieta i su famia i pa Kòrsou kompleto i pa mundu kompleto. Oh Dios sabe I pa meinta. Aisha tambe, sí. Dios bendiciona. Danki pa boso sosten den oracion by the way. Dios ta haciendo cosnan maravilloso den e fase nobo di e obra aki. Mi ta convenci cu nos ta den e e yamado di cosnan nobo, cosnan grandi cu Dios ta haciendo. I nos mester di boso orashon pa esaki tambe. Si ta nos rumannan a kustumá reuni tur simana afo pa dies ora servisio ta e bandanan. I nos e pasa pa ki banda pa nos servisio virtual, nos servisio dje Palabra di Dios tur ku ta na kas ku ta wòrdu bendishoná awe. Nos a bai pasa un djis. Keda pendiente. Sin was right, yes, so wrong. Oh, yeah, just like the prodigal son. Oh, Jesus, here is my prayer. Oh, I thought it was right, but from now on, this is my cry to you. I need you. I need you to do it, Lord. Please let your will be done. Oh, against my will, yeah. I need you, I need you to do it, Lord. Hey, I tried it my own way, but I realize your way is better. Yeah, against my will. I need you to do it, Lord. Do it, do it, yeah. Do it, Lord. Do it, Lord. Your will be done. Your will be done. Against my will. Do it, do it. Do it, do it. I'm down on my knees. It's all I need from you, Jesus. I'm down on my knees. Do it. Do it. Do it. Do it. Do it. Establish your kingdom in me. I give you permission to take charge. Here's my life. Here's my heart. Here's my life. Oh, let your will be done. I need you, I need you, I need you. If you need me, I promise to follow you. If you need me, I promise to follow you. Your will be done. I say, yeah, Lord, praise to me. Your will be done. Security follows joy. You're safe when you tell them yes. When you tell them yes. Oh, do it, do it, do it, do it. Yeah. Do it, Jesus. Do it, Obviamente, rapidamente ainda, mi ke invitá bo kuminsá kompartí mas speransa. Nos ta bai den momento di orashon. Nos ta presentá obviamente e petishonnan aki tur na Señor i kosnan grandi ta pasa un bia mas. Are you ready for your miracle? Bo ta kla pa kosnan grandi obviamente? Mi sa di bo, pero Señor ta bai hasi kosnan maravioso un bia mas obviamente. Mi ke invitá e momento aki sigui kompartí e palabra, kompartí speransa. E numbernan tres bia ocho sero un binti, nos ta den yegando e ora di orashon, tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti, i tambe tres bia ocho sero un binti, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta, yama rápido, bo nòmber ta den den e promé tanda aki, i tambe ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un, ocho seis ocho, ochenta i ocho nobenta i un, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, tres bia ocho sero un binti. Señor Dios obviamente manifestá, oh Dios. Nos ta prepará pa e momento di orashon speshal obviamente. I nos a konfia segun bo nòmber ta drenta den e kaha ei. Na e momento aki Señor ekstendé su man bisa, Awe, a parsé mi bon. A parse mi bon, o Dios. Dios, mi ta extende mi man i mi ta proclama silencio. Abo sclama cu nos nuevamente, Señor. Calma e tormenta aki. Oh, calma e malesa aki, o Dios. Calma e dolor aki, o Dios. Calma e frustracion aki, o Dios. Oh, calma e hamber aki, o Dios. Sacia mi set, o Dios. Do it, Lord. Sin was right, yes, so wrong. Oh, yeah, just like the prodigal son. Oh, Jesus, here is my prayer. Oh, I thought I was right, but from now on, this is my cry to you. I need you. I need you to do it, Lord. Please let your will be done. Oh, against my will, yeah. I need you, I need you to do it, Lord. Hey, I tried it my own way. But I realize your way is better. Yeah, against my will. I need you, I need you to do it, Lord. Do it, do it, yeah. Do it, Lord. Do it, Lord. Your will be done. Your will be done. Against my will. Do it, do it. Do it, do it. I'm down on my knees. It's all I need from you, Jesus. I'm down on my knees. Do it, do it. Do it, do it. Establish your kingdom in me. I give you permission to take charge. Here's my life, here's my heart, here's my life. Oh, let Aleluya. Amen. Bo ministerio, Iglesia Ora di Poder a kuminsá. Bo ministerio di orashon. E ministerio ku Dios a bin ta bendishoná Kòrsou kuné a kuminsá. Awe meinta basi bon pa subi e página di Iglesia Ora di Poder. Basi bon awe meinta pa skucha awe meinta i Dios lo rekompensá bo búskeda awe meinta. Awe meinta ke bisa bo Dios ta bai hasi algu nobo awe meinta un bia mas den e ministerio aki. Bo a tende e devoshonal awe meinta i kisas abo tambe ta den tormenta na e momento aki. Señor a bisa e disípulonan pa bai dilanti i ban krusa n'e otro banda. I awe meinta mi ke bisa bo, Señor ke hiba bo n'e otro banda. Señor ke hiba bo na otro level den bo bida awe meinta. Señor ke hiba bo na otro dimenshon den bo bida. Kisas bo ta den un bida awe meinta bo ta sinti bo frakasá, awe Señor ke hiba bo na otro un banda. Pero mesun kos ke disípulonan aki, na momento ku nan a bai riba e òrdu di Señor, bientunan kontrali a lanta. I kisas abo tambe awe meinta ku ta skucha nos, na momento ku bo a kuminsá pa bo kambia bo mes su bida, kambia bo sirkunstansia, pero bientunan kontrali a lanta den bo bida, manera e disípulonan aki. I pa realisá ku bo mes no por, bo a lucha hopi tempu, bo a usa bo sabiduria, bo a usa bo rekursonan, pero te ainda bo no a logra. I e disípulonan aki tabata ta piskadónan, hendenan ku konosé laman. Pero a yega un momento ta tin tormentanan den su den nan bida ku nan mes no por handle. I Bijbel ta bisa mi, ora ku e disípulonan a mira ku e tormenta a supersá nan sabiduria, nan forsa, nan a grita den direkshon di Hesus. Nan a sklama na Hesus, nan di, Hesus, Maestro, no ta importá bo, Señor, ku nos ta peresé den e tormenta aki. I awe meinta, abo hasi bon awe meinta di grita den direkshon di Señor, Señor, salba mi for di e tormenta aki. Señor, skapa mi, Señor Dios. Mi ke bisa bo den ora bo wak den e palabra di Dios, Tin hopi hende nan ku a sklama na Señor. Bartimeo a sklama, nan a bis'é keda ketu. Pero el a sklama mas duru. Awe meinta mi no sa ken ta bisa bo keda ketu. Sklama na Señor awe meinta. Yama atraves di e e e e numbernan di telefon awe meinta. Awe meinta kisas tin personanan awe meinta ku tambe manera Pedro ta sinti nan ta senk awe meinta. Sklama na Dios awe meinta, grita na Dios awe meinta. Pasobra mi ke bisa bo kada bia ku hende a grita den direkshon, Señor a para, amen. Señor a para i supli nan nesesidat. Señor a para i a buta silencio na e tormenta ku nan tabata tin den nan bida. Un tata a grita pa su yu, Señor, tene misericordia di mi yu. Mi yu ta endemoniá. Kisas tin un mayor awe meinta ta sklama pa su yu. Awe sklama den direkshon di Señor, i Señor a para i la libra e yu ei. O ta tin un persona tambe, Señor, un mama mas, ku a sklama pa su yu tambe. E ta bisa, Señor, mi yu tambe ta malu. I Dios a liberá su mes. Kisas awe mi ta papia na un persona manera Zakeo, ku tin tur kos den su bida, pero e ta sinti un bashí awe meinta. Awe meinta ta bo tempu tambe pa bo sklama na Hesus awe meinta. I awe meinta nos ta bai trese e petishonnan, e hendenan ku a sklama awe meinta na Dios. Pero mi ke bisa bo, abo ku te ainda no a yama, bo no a sklama na Señor awe meinta, bo tambe por sigui yama. Pasobra despues ku e palabra di Dios wòrdu tresé, nos ta bai hasi orashon, nos ta bai trese bo petishon dilanti Dios awe meinta tambe. Nos ta bai den orashon awe, nos ta bai den e momento di orashon. Nos ke pidi bo awe meinta pa bo share e página aki ku un konosí di bo. Pa bo share e página aki ku un kolega, un doño di trabou. Ken ku awe meinta bo sa ku tin ta luchando ku un tormenta awe meinta. Pasobra awe meinta Dios ta bai sak'é for di e tormenta ei. E ta bai skucha awe meinta, Mi ta ku bo den e tormenta ei. E ta bai tende den su tormenta, Silensio! I mi ke bisa bo, ora Señor ordená silensio, tormenta tin ku para keto awe meinta. Awe meinta mi ta yama mi kolaborador awe meinta, nos ruman Gomez awe meinta, ku tambe ta bai yuda nos awe meinta pa trese e petishonnan di Señor nos dilanti. Segun nos ta bai ta tirando, rezando e petishon, present'ele dilanti e trono di grasia di Dios. Nos ta konfia Dios ku segun nos ta resa, Señor ta bai ta saka su man i ta toka e persona. Por ta e ta bai ta saka e hende for di tormenta awe. Nos ta konfia ku awe bo milager ta bai sosodé awe meinta. Awe e tormenta tin ku bai para awe meinta, pasobra Señor ta bai par'é awe meinta. Ruman Gomez, ku Dios benshoná bo. Awe meinta nos ta bai trese e petishonnan aki awe meinta. Amen, mi ruman. Un petishon di orashon ka drenta. Oyentenan bon dia. Un dia bendishoná pa nos oyentenan. Un alma ta pidi akinan pa un rodia ku ta hasi hopi doló. E ta wòrdu tratá pero ainda tin hopi doló den e rodia. O Señor Dios, awe meinta nos ta pidi Bo, toka e e e e e e señora aki ku ta pidi pa su salú awe meinta, Señor. Tok'é den e tormenta di salú aki i buta silensio awe meinta. O Tata, awe meinta, Señor Dios, un ta pidi awe meinta ku Abo por drama Bo Spiritu Santu riba dje, Señor. Ba bisa nos, Señor Dios, lo Bo concede nos e Spiritu Santo, e Consolador. Awe nan ta pidi cu Abo por cumpli, Señor, Bo promesa den nan bida awe meinta. Un alma mas aki nan ta pidi pa Dios sana su lomba i su pia. O Señor Jehova Dios, hopi ta esnan ku a bin ta sklama pa nan rodia, lomba, Señor. I mi ta pidi bo spesialmente pa e ruman aki ku a manda su petishon, pa bo estendé bo mano riba dje i sana su lomba i su pia den nòmber di Kristu Hesus. O sí, Señor Dios. O Tata, we meinta, Señor Dios, tin un persona aki tambe, Señor Dios, un dama. Señor, e no por cana, Tata. Pero ken ku a topa ku bo, Señor Dios? Abo a bisa nan lanta i kana, Señor Dios. Ku abo por ta ku esa, e señora aki, Señor, den e instituto ku e ta, Señor Dios. I e por rekuperá su pianan bèk, Señor Dios. Petishon di orashon pa pidi Dios pa sigui bendishoná e obra aki. Tata Santu Jehová Dios, ta un obra ku abo a kuminsá kuné i nos sa ku lo bo termin'é dor di alkansá almanan ku tin ku wòrdu alkansá den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Señor Dios, akinan tambe tin un ruman aki ta pidi, Señor Dios. E ruman aki, e persona aki, Señor Dios, ta pidi pa yud'é ku su fe i su bida spiritual, Señor Dios. O Tata, we meinta, Señor Dios. Mi no sa kiko a bini, Señor Dios, ta bringa ku e ruman aki su fe i su bida spiritual. Kisas tormentanan, Señor, a but'é deskurashá. Pero ku awe meinta, Tata, ku abo por buta silensio n'e tormentanan den su bida i asina renobá su bida spiritual bèk ku bo awe meinta. Petishon di orashon ta bai pa famianan, pa mayornan i pa tur esnan ku ta sufriendo kibrante di salú. Tata Santu, abo ta mira nesesidat di famianan ku nan tin mester di bo den nan famia. I mi ta pidi bo, o Dios, pa bo Spiritu Santu move den famianan, bendishoná mayornan ku forsa renová, ku sabiduria di ariba ku asina nan por guia nan yunan riba e kaminda di hustisia. I estendé bo mannan tur esnan ku ta sufriendo kibrante di salú, den nòmber di bo Yu Kristu Hesus nos ta roga bo. Amen. Señor Dios, awe meinta tambe nos ta pidi bo awe meinta pa e persona aki. E tin problema familiar i tambe financia, Señor Dios. E tin tormenta den su famia, Señor, pero tambe den su financia. Laga e sa, Señor Dios, ku abo ta e Dios Todopoderoso, ku abo, Señor Dios, lo ta huntu kuné den e tormentanan aki, Señor Dios, i lo bo buta silencio den e tormentanan ei. Señor, peticion ta bai pa Failison, Señor, pa e yega bek riba e caminda di Señor. Tata Santu, nos ta pidi Bo pa Bo tene Su man kanda kuné, mustr'é e direkshon i sostené ku Bo man drechi di hustisia ku asina e por keda riba e kaminda di hustisia. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi Bo. Tata, mas hende ta bini, Señor Dios, serka Bo ku konfiansa ku Abo por sana nan, Señor Dios. O Tata, manera Bo tabata ta den pasado, Señor, Tur e hendenan malunan tabata trese nan serka bo. Awe nos a trese e persona aki ku abo por tok'é ku bo man sanador awe meinta, Señor. Señor, petishon di orashon ta drenta aki pa bo kita rabia. Oh, sí, Rabia ku e Señor. ruman aki tin den su ser. Pa abo ranka e rabia aki Oh, ku rank'é, rais di Señor tur Dios. kos bent'é den fondo di laman, oh Dios. Oh, sí, Señor. Oh, Señor, aki e persona, e dama aki, Señor Dios. E ta pidi bo pa hib'é otro banda, Señor. Tata, mi no sa kiko ta su sirkunstansia, pero e no ke keda mas den e kondishon ke ta. E ke pa bo hib'é na otro banda. Kisas un bida frakaso, e ke pa bo hib'é den un bida abundante awe meinta, Señor Dios. Yud'é e dama aki awe meinta, Señor. Señor, famia Rafaela ta pidi pa su famia i pa nan salú. Mi ta pidi bo, Señor, pa bo hora nan petishon ku a subi yega serka bo. O Señor Dios, e dama aki tambe ta pidi, Señor. E ta pidi bo, Señor, pa bo dote ku bo bo fieldat, Señor. E ta rekonosé ku bo ta un Dios fiel. E ta pidi bo, Señor, pa yud'é pa e ta un dama fiel awe meinta. Un mas petishon ku a drenta aki ta bai pa Ivy, ku ta pidi Señor pa su salú i pa su kas di famia. Bendishoná nan kas di famia manera bo sor por den tur bo grandesa, o Dios. Señor nos Dios Tata, awe tin un petishon di un dama aki. E ta sklama manera Pedro, Señor Dios. Tata, salba mi, Señor Dios. O Señor, salba e dama aki awe meinta, Tata, mi ta pidi bo. Petishon di orashon ta bai pa un ruman na CMC Aya, Señor, Pa abo extendé bo mannan riba dje ku asina pronto e ta na kas bèk huntu ku su famianan. Tata tin un dama ki mas ta pidi, esaki ta pidi pa su famianan. Señor, e ta pidi bo pa bo salba su yu, salba su pareha, Señor Dios, for di skuridat, Señor Dios. O Tata, ku abo, Señor Dios, ku ta e Dios ku ta lus, ku bo por laga bo lus resplandé den e skuridat di e personanan aki awe meinta, Señor. Mas petishon ta bin ta bai pa Noraida pa pa su salú, su rudia, su mama Anastina pa su salú tambe, ku Señor por toka su lenga ku ta hopi pisá despues di covid i tambe pa Evan Martina ku ta den intensive care aya na CMC. Ku Señor por obra den bida di e rumannan aki. Tata we meinta Señor Dios nos ta pidi bo Señor pa e yunan aki Señor un mayor ta pidi pa su yu su nieto y su mama Señor Dios abo sa e circunstancia Señor mi ta pidi bo concede nan peticion awe meinta Tata. O si Señor. Peticion di oracion tambe ta bai pa Wina Hodge y su ruman Helen Hodge pa nan salud y pa proteccion di e Altisimo Todopoderoso. Tata we meinta tin uno ku ta den blok ocho Señor Dios. Abo sa ken e ta Señor Dios. O Tata mi ta pidi, mi ta pidi bo forsa, protekshon i tambe pa su famianan Señor. O Tata bishit'ele manera bo a bishita Pedro. Manera bo a bishita Pedro Señor Dios, abo bishit'ele Señor awe meinta ku abo por hasi diferensia den su bida Señor Dios. Pa despues ku e sali for di den, e por duna testimonio ku abo a bishit'ele un dia Señor. Toke awe meinta Tata. Señor, mas petishon di blok ocho ta bai pa Juni Valentina ku ta pidi Señor pa forsa spiritual i tambe pa Danilo Merced tambe di blok ocho pa forsa spiritual i protekshon di Dios. Proteha nan Señor. Tata we meinta di un dama, Ricardo, Señor Dios. Abo conoce, Tata. Nos e ta pidi peticion, Señor Dios, pa abo, Señor, forma un trankero rondó di dje. Protegele, Señor Dios. For di tur e kosnan ku ta bin riba dje, Señor Dios, i dun'é viktoria awe meinta. Ku abo por duna e dama aki viktoria awe meinta, Tata. Mas petishon, mas petishon di orashon ta bai pa Celsa aya na Flip ku ta duna danki na Señor pa salú i pa su kas i famia, pa bendishoná su kas i famia i petishon pa habri un porta di trabou Pa e yu homber. O Jehova Dios, habri porta pa e yu aki. Tata, un dama mas ta bini i ta roga, Señor. Tata, bo ta mira cuantu dama ta roga pa nan famia, roga pa nan circunstancia, Señor. I e tata aki, e, e dama aki, Señor, kisas ta su mama. Konfiando na bo, Señor, awe meinta ta trese su petishon. Ku te na Hulanda, Señor Dios, abo por hasi diferensia den e yunan su bida, Señor Dios. Hasié pa nan, Tata. Señora Melba ta pidi orashon pa su wowonan, prenshon den su wowonan. Señor, abo a traha wowo, abo alivi'é di tur lokual e por ta sinti den e wowonan aki. Tata tin un dama Silvania aki, Señor Dios, awe meinta. E ta pidi bo pa bo obra den su bida, ku abo por toka su salú di un manera speshal awe meinta, Señor Dios, pa asina e por rekuperá su salú bèk, Señor. Petishon di orashon di señora Astrid, orashon pa su ruman hòmber ku a kumpli 64 aña awe, ku Señor por sigui bendishon'é ku hopi aña mas di bida i salú, i bendishoná henter e famia, tur su rumannan, subrinanan, tur ku ta rondó di dje. Ku pas di Dios por ta riba bosnan, kerido ruman. Tata, we esaki tambe ta pidi, esaki ta un persona ta pidi, we meinta, tata. E ta pidi pa un hende ku ta den hospital. O tata, manera ba bishita e persona na e momento den Bethesda, Señor. O Señor, mi ta pidi bo bishita e persona aki den hospital. Ku abo bo tokele ku bo man santo, we meinta, bo man di sanador. I hende aki por rekupera i bai kas bek. ku su famianan awe meinta, Señor. Petishon di Sullivan ta pidi ku Señor por toka su nietu. O Jehová Dios, skucha ruman aki. Toka su nietu, hal'é serka bo, o Dios. Tata, awe meinta tin un dama pisas awe, Señor Dios. E ta pidi, e tin deseo di tin pas i trankilidat den su famia, Señor. O Tata, awe meinta mi ta pidi bo, Señor, manera abo, Señor, den e tormenta a presentá, Señor Dios, i bo a bisa silensio, Señor, ku abo por presentá den e famia i bisa silensio na e tormentanan ku tin den e dama pisas aki su famia i dun'el e pas, Señor Dios. Señor Jehová Dios, un petishon di orashon ta drenta akinan. Pa bo protehá e famia Sommer, ku nan por biba den union den famia, trese union den e famia i pa protehá e famia kontra di menasanan di morto. O sí, Señor. Tata, awe meinta nos tin esakinan di radio. Tata tin un ku a gradisí bo, Señor, pa bo tende su gritunan. El a grita hopi, el a bisa, Señor Dios, pero semper abo a tende su gritunan. Tuma su gradisimentu awe meinta, Señor. Otro petishon ta pidi ku Señor por fortifiká nan den e tormenta ku nan aki. Aleluya, Señor, fortalesé nan. Tata tin un ku a pidi na radio awe meinta, Señor, live. Un ku Señor Dios ku no ta tin miedu pa hende tende. E ta mand'é Bartimeo, el a grita na bo. E ta pidi bo, Señor, pa bo oumentá su fe, pa bo papia na su salú awe meinta, Señor, ke por rekuperá su salú i tambe su fe wòrdu oumentá. Yud'é, Señor Dios. Otro petishon di radio ta pidi pa forsa, forsa den e tormento ku nan ta pasando aki. O Señor, ku abo buta silensio. Tata tin un mas ku ta gradisí ku semper abo a tende su gritu awe meinta, Señor. Señor Dios, awe meinta, amigo ruman, amigo ruman Gómez awe meinta. Bo sirbidónan ta bai pa presentá e petishonnan aki. Nos ta bai trese e petishonnan aki dilanti bo trono di grasia, Señor. Ku abo, Señor Dios, ku ta mira for di shelu. Ku abo por konsodé, Señor Dios, kada un di e petishonnan akinanan, Señor. Nos ta resa awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta, Señor Dios, nos ta bin dilanti bo trono di grasia, Señor. Tata, danki, Señor Dios, ku abo, Señor Dios, ta duna nos forsa den e tormentanan, Oh, Señor sí, Dios. Señor. Tata, ba mira, Señor, esunnan ku a depositá, nan a sklama na abo, Señor. Nan a tende awe meinta ku bo por sklama na bo, Señor Dios, kaminda nan ta den e tormenta ei, Señor Dios. Kisas awe meinta, Señor, tin un ta den tormentanan finansiero, tormentanan di famia, tormentanan di salú, Tata. I nan ta sklama awe meinta na bo, Señor Dios. Pero abo ku ta for di shelu, Señor, a bisa, bo ta skucha nan orashon awe meinta, Oh, sí, Señor Dios. Señor. Tata, mi ta pidi bo awe meinta, manera, Señor Dios, abo, Tata, a pone silensio na e tormenta ei. Ku bo por papia un palabra awe meinta den e situashon di kada un di e petishonnan aki, Señor Dios. Ku bo dekata silensio riba e tormenta ei, Señor. Laga e persona ei sa awe meinta, Señor Dios, ku abo ta den e tormenta ei huntu ku nan, Señor Dios. Tata, kisas tin un persona awe meinta ta skucha awe meinta, Tata. El a lucha, Señor, ku su sabiduria. El a lucha, Señor, ku su finansia. E tin tur kos ku e mundu aki ta duna, Señor. Pero te ainda ta sinti un bashí, Señor Dios, ku awe, Señor, e por purba ku bo awe meinta, Tata. O Señor Dios, tin un persona awe meinta, Señor Dios. El a bringa hopi den e tormenta, Señor. Pero awe ta realisá, Señor Dios, ku e tin mester di un poder sobrenatural awe meinta. E ta sklama na bo awe meinta, Tata. O Tata, mi ta pidi bo awe meinta pa bo konsede, Señor, su petishon. Pa bisa nos, Señor Dios, Abo ta esun ku ta rekompensá bo búskeda, ku abo por rekompensá e búskeda di e personanan ku a depositá nan petishon awe meinta den e ka aki, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor Dios, tin personanan, tin mayornan ku ta sklama pa nan mamanan. Tin hendenan den prizòn, Señor, ku ta pidi bo, Señor, pa bo kòrda riba nan. O tata tin persona awe meinta, Señor, den hospital. O tata tur nos ta trece bo dilanti, Señor Dios, awe meinta, Señor. Pero tambe tin esunnan cu ta gradici, Señor, cu abo semper ta scucha nan peticion, Señor. Danki, Tata, cu abo ta scucha, Señor. Danki, Señor Dios, cu no solamente bo ta scucha, pero bo ta entreveni na momento cu nos forsa faya nos, Señor Dios. Nos por sclama na abo, Señor. O scucha nos peticion awe meinta, Señor. Tata Santu, maravioso Dios, nos ta bin den bo presencia humiyando nos mes pa nos alsa bo y glorifica bo santu nomber, o Señor. Oh, sí, Señor Dios. O Señor, bo tende mi ruman Franklin Barbara cu a bay mi dilanti. Y mi ta uni cune, Señor, pidiendo bo pa bo ora cada peticion cu el a manda y subi yega cerca bo den bo santuario, Tata. Señor, bo a scucha tur e nombernan cu a bin dilanti, Señor. Nos ta uni cu nan y pidiendo bo, Señor, pa bo tene misericordia di cada un di nan, Señor. Pa bo tene compasion di cada un di nan, o Dios. Sí, Pa Señor bo manda Dios. bo palabra, papia na nan salú, Oh, sí, Señor. Señor Dios. Pa asina nan salú por ta bendicioná, o Dios. O Tata Jehová Dios, toca nan, Señor. Toca nan salú, Señor. Ku asina por hasi un diferencia den nan salú, Señor. Oh, sí, Señor. Hopi ta esnan ku ta sclama, Señor, pa doló den rudia, doló den lomba, Tata Jehová Dios. Oh, aliviá nan, oh Tata. Aliviá nan di nan dolónan ku nan por tin den rudia i den lomba, Señor. Tata Santu, hopi ta esnan ku ta pidi bo pa forsa spiritual, i mi ta pidi bo, oh Dios, pa bo bendishoná nan ku bo benefisionan spiritual djariba, Señor. Oh, así es, Pa bo Señor. bendishoná nan di tal forma, oh Dios, ku nan por komprendé bo evangelio i papia esaki na otronan ku ta rondó di nan, Señor. Oh, sí, Señor. Bendishoná kada kas di famia riba e mo- eh, riba e meinta aki, Señor. Guarda riba Hopi nan, Señor. tesonan ku a bin ta pidi pa nan kasnan di famia, o Dios. Guarda riba e I mi ta kasnan, pidi bo, Señor, pa bo ora nan petishon i bendishoná kasnan di famia. Así es, Laga ta Señor. bo Spiritu Santu ta move den nan kas di famianan, Señor, pa laba, limpia, purifiká kasnan di famia, ku asina bo Spiritu Santu por biba den un kas purifiká huntu ku e almanan aki kaminda e ta trese pas, amor, Señor, i goso, o Tata. Oh, sí, Señor. Danki nos ta yama bo awe mainta. Danki, Tambe pa Señor tur Dios. esnan ku ta gradisí Dios pa e obra aki, Señor. Ku Señor su man por keda riba e obranan aki, riba e obra aki i ekspandé e obra aki Oh, pa sí, Señor alkansá Dios. otro almanan ku tin ku wòrdu alkansá. Oh, sí, Señor Dios. Danki, o Dios, nos ta yama bo i nos ta pidi bo, o Dios, pa bo bendishoná e predikador di awe mainta, Señor. Pone palabra na su lepnan, Señor, palabranan ku ta toka bo pueblo eifó, Señor, i trese nan na pia di Cristo Hesus, o Oh, Dios. aleluya, Señor. Danki, Señor, nos yama bo di ta skucha nos. I danki, o Dios, di lo kontestá nos petishonnan ka subi yega serka bo den bienestar di tur esnan ku a depositá nan petishon den e kahita aki awe meinta. I tur esaki, o Dios, nos ta pidi bo den e nòmber di bo Yu, Cristo Hesus, Señor. Amèn, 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 amèn. Aleluya, amèn. Amèn, amèn. Abo ku ta sigui mira nos, mi ke bisa bo, ainda bo por yama. Promé ku e palabra di Dios bai, ta bai ta wòrdu papiá, e mensahero di Dios. Ta bai ta tresiendo e palabra di Dios awe meinta. Abo ku ta bisa, Te ainda mi tambe ke grita na Señor. Bo tambe por yama ainda, pasobra despues di e mensahe di Dios, nos ta bai ora pa bo un bia mas. Promé ku nos presentá awe meinta e mensahero di Dios awe meinta i su tema, mi ke pidi bo un bia mas awe meinta, kariñosamente, pa bo kompartí e página aki. Yuda nos parti speransa. Mi ke bisa bo tin hopi hende ku tin mester speransa, tin hopi hende desesperá afó, buskando solushon pa nan problemanan. Yuda nos pa nos por parti speransa ku e persona ei. P'esei awe meinta, bai riba bo página, share e página aki ku hende, pasobra Señor ta bai dun'é solushon pa su problemanan. Señor ta bai dunele awe meinta, ku konfiansa nos ta bisa bo awe meinta. Dios ta bai dunele solushon pa su problemanan. Kisas el a binda purba ku tur sirkunstansia, luchando, pero te ainda e no a keda kla. Awe meinta Dios ke dunele e solushon awe meinta. I kisas abo persona ku tin tur kos den e mundu aki, Dios a bendishoná bo ku tur kos, pero te ainda bo ta sinti un bashí. Awe meinta Señor ta bisa mustra bo kon pa bo ta yena e bashí ei. E bashí ei tin forma di Hesus. Un tin nada den e mundu aki ku por yen'é. Bo tin ku yen'é ku Hesus awe meinta. I awe meinta Dios a skohe un mensahero, nos ruman Patrick Buldak. I Dios a dun'é awe meinta un mensahe pa bo. Un mensahe pa tur ku a bin ta lucha, ku a pèrdè nan konfiansa, nan ta desesperá awe meinta. Awe Señor ke bisa bo, bo ta luchando? Bo a mira ku bo sabiduria mes no ta yuda? Bo a mira bo rekursonan no ta yuda pa solushoná e problemanan kisas den bo famia, na bo trabou, den bo sirkunstansia di bida? Awe Dios ke bisa bo, purba ku Hesus awe meinta. Purba ku Hesus awe meinta. Mi ke bisa bo, ken ku a topa ku Hesus na sirkunstansia no a keda mesun kos. E lam a bini i a bai ta kana. E siego a topa ku Hesus i a bai ta mira. E leproso a bin kai dilanti Hesus, Señor, Si bo ke, bo por hasi mi limpia awe meinta. I Señor di, Sí, mi ke. I awe meinta mi ta konfia Dios. Ku Señor ta bisa bo, kada ken ku bini serka Señor awe meinta, ku purba ku Señor, Señor ta bisa nan, Sí, mi ke. Mi ke solushoná e problema ei. Mi ke liberá bo for di e debilidat ei. Mi ke kambia bo sirkunstansia. Mi ke hiba bo otro banda awe meinta. Awe meinta. Nos ke yama nos mensahero awe meinta. Nos ruman Buldak awe, um, Patrick Buldak awe meinta ku tin e palabra di Dios awe meinta purba ku Hesus. Dios bendiciona bo ruman Patrick Buldak segun Dios ta usa. Rumannan, bon dia. Rumannan, bon dia. Ok, nos ta ei. Mi ta contento un bia mas cu nos por ta para aki nanan asina cu nos por habia e palabra di Dios pa abo cu ta scucha y tambe mira nos a traves di e media cu abo tin sende awe meinta. Mi ke bisa abo cu no ta pa causalidad bo Bo ta kinan awe meinta, bo ta skuchando nos, pero Dios tin un propósito ku bo. E mero hecho ku Dios tin un propósito ku bo ta ku e ke bendishoná bo tambe. Awe meinta nos Palabra di Señor ke bisa bo ku e ta stima bo. Nos ke habri nos Beibel, mi ke pa bo habri bo Beibel na Marko 5, versíkulo 24. Mi ta relatá e versi, e, e historia aki pa bo. Si bo tin bo Beibel Santu, e ta na página di nuebe seis nuebe. Marko, San Marko, versíkulo 5, versíkulo 24. E palabra di Señor ta trata akinanan di Hesus kamnando den un direkshon pa bai um, kura e yu di Jairo. Jairo ta pidié pa bin sana su yu. I miéntras Hesus ta kanando, a Beibel ta bisa. Tabata tin un multitut grandi tabata move ku Hesus. Un kantidat di personanan ta pusha pèrta huntu ku Hesus. Anto Beibel ta bisa ku tabata tin un señora, un hende, un dama, un muher di 12 aña largu ku derama. Bo por maginá un persona ku un malesa 12 aña largu? Wak, Mi konosé hende, mi sa di hende ku shete dia mes ta dimas pa nan. Awor 12 aña largu ku un malesa, nos por yam'é un bashamentu, nos por yam'é derame di sanger, nos por yam'é kiko ku nos ke yam'é, nos sabi e kondishon, e hende muhénan sabi e kondishon aki mehor ku nos hende hòmbernan. Pero no ta trata aki di un problema normal, ta un problema di 12 aña largu. Anto Beibel ta bisa riba tur kos. Beibel ta bisa riba tur kos ku e persona ki a pasa di ginekólogo pa ginekólogo, di dòkter pa dòkter, di spesialista pa spesialista. Anto riba tur kos, Beibel ta bisa ku el a gasta tur su sènnan. Mi ta maginá, poniendo mi mes na e persona ki su lugá, Mi, mi no a nase ku un problema. Mi a haña mi riba kaminda ku un problema. Mi tin sèn, mi tin kas, mi tin outo, mi tin rekursonan. Wak, ora e problema aki presentá no, primeramente no, bo no ke pa no hende sa bo situashon. Esei ta kuminsamentu. Pa di promé bo ta pensa ku ta kos di un luna. Bo ta pensa ta kos di dos luna. Bo ta pensa ora e yega kuater luna e mester tin un solushon. E persona ki a kuminsá el a bai su dòkter di kas. Ora el a yega dòkter di kas, dòkter mand'é un spesialista. Dòkter mand'é un ginekólogo. El a kuminsá gasta tur e medionan ke por a gasta. Pero despues ora el a disidí ke e ta kue su sèn, e ta bai afó p'e buska second opinion. E ta bai Colombia, kisas e ta bai Hulanda, kisas e ta bai Merka, pero e punto ta e ke mira solushon pa su problema. Anto Beibel ta bisa ke no por haña solushon pa su problema Anto aun mas, Beibel ta bisa ke situashon a bira pehor. Mi ke bisa bo ku ora bo ta pèrdè sanger, sanger ta representá bida. E disir ta nifiká ku e persona aki tabata muriendo dia tras dia, pèrdiendo sanger 12 aña largu. Mi ke bisa bo primeramente ora e situashon aki kuminsá, bo bo ta pensa ku ta un situashon ku ku tin kura p'e. Pero e persona aki no tabata tin kura. I tin bia den e situashon aki bo sistema ta kuminsá kambia, holó ta kuminsá kambia, bo forma di baña ta kuminsá kambia, bo forma di atendé ku e malesa aki ta kuminsá kambia, bo forma di ta den presensia di hende ta kuminsá kambia. Bo amiga ku bo amigunan ta bandoná bo. Bo kasá kisas si bo tin un kasá lo bandoná bo. Ke men tin situashonnan ku aña segun añanan ta bai, segun lunanan ta bai, e kos ta bira peor. Mi konosé hendenan ku ta tin problema simplemente ku nan matris a kuminsá seka, a kuminsá bira flaku. Ke men e persona aki, si e malesa tabata skondí mes, di repente nan ta puntra bo, Chichi ta kiko a pasa bo? Kende ta kiko a pasa bo? E kurpa ta manera bira delegá. Anto bo tin ku kuminsá konta bo kosnan. Anto si bo no ke konta mes, nan ta puntra bo paso e situashon a kuminsá di paden, awor el a kuminsá manifestá di pafó. Ke men e situashon ta bira mal en peor. Sèn no ta yuda. Remedi natural no ta yuda, dokter no ta yuda, spesialista no tin solushon. Ah, bo ta kuminsá wak sèka no pimi tur kaminda pero no tin chèns ku tin kuramentu. Anto Beibel ta bisa ku e persona aki a te toke, e toke ku Beibel ta bisa. Beibel ta bisa. Anto e señora a tende di Hesus. El a tende. Mi ke bisa bo, tendiendo di Hesus. Beibel ta bisa, te, fe ta bini di tendementu. Ke men ora bo ke haña fe, al nes momentunan aki, bo ta tendiendo e palabra di Señor, bo ta haña un speransa, bo ta haña un fe, bo ta haña un, un, un duda ta keda atras. Awe meinta bo por tin kualke problema, bo por ta den kualke situashon. Nes momentunan aki bo ta tendiendo, bo ta mirando, bo ta tendiendo e palabra di Señor. Anto akinanan bo fe tin ku kuminsá krese. E persona aki a haña fe. El a bisa ku simplemente mi mishi ku e zòm di Hesus. Simplemente mi toka un pida ku Hesus. E simplemente mi touch e zòm di Hesus su saya, di su paña, di su bachi, di su karson, di su sapatu, lo mi kura. Es decir, e no a kuminsá, el a pèrdè speransa den dòkter, el a pèrdè speransa den spesialista, el a pèrdè speransa den kuro natural, el a pèrdè speransa den bisiña, den amigu, den ruman. Kiko ku nan bis'é, el a pèrdè speransa. Awor su speransa ta den Hesus. El a tende di Hesus. El a mira Hesus hasi kurashon. El a mira Hesus hasi kos grandi. Riba tur kos, Beibel ta bisa un ratu promé Hesus a drenta boto, el a bai e otro banda, el a kura e demoniado, e persona ku tabata demoniá, e persona ku tabata biba den den graf, e persona ku tabata biba den santana. Hesus a kaba di kura e hòmber ei, Hesus a drenta boto i el a bolbe bèk. Ke men hendenan a keda komentá di kosnan grandi ku Hesus a hasi. Anto el a tende di Hesus. E ke mira Hesus. E ke mishi ku Hesus. E ke pa Hesus hasi kos grandi p'e. Anto el a bisa, Si mi djis tok'é, si mi djis tok'é, lo mi kura. Anto mi ke bisa bo, e persona ki el a primi, el a pèrta, e ta hole un tiki stinki, e e e e holó a ta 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 inmenso, e no ke ta den hende, pero pa e haña kurashon e ke drenta, e ke mishi, e ke primi, tin bia e hende ta hala p'e, pero e ta sigui, e ta primi, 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 dam! E ta toka ku Hesus su zon. E ta toka ku Hesus su mantel. Mi kerido ruman, ki bendishon grandi tabata pa e persona aki. 12 aña largu ku un derama. 12 aña largu ku un problema. 12 aña largu sin por deal ku un hende hòmber. 12 aña largu usando manverband. 12 aña largu. Anto e ta simplemente, Bijbel ta bisa, e ta mishi ku e zòm di Hesus. E ta mishi ku simplemente ku Hesus su paña. Anto Bijbel ta bisa ku Hesus ta para mesora. Hesus ta para mesora. Dikon? Pasobra e situashon ku dama tabata aden, Beibel ta bisa ku inmediatamente ora ku el a mishi ku Hesus su zòm, ora ku el a toka ku Hesus, ora el a enkontrá ku Hesus, kambia kuminsá sosodé den su kurpa mesora. No ayera, no, no mañan, no aki ratu. Beibel ta bisa mesora. Kambia bini. Anto Beibel ta bisa ku Hesus a para mesora. Dikon Hesus a para mesora? Ora bo bai wak e e historia aki, Beibel ta bisa fe versíkulo 24 ku tabata tin un multitut ta primi. Anto e apòstelnan, e disipelnan mes ta bisa Hesus, Tende, bròder, kiko ta pasando ku bo? Kon bo ta para bisa un hende mishi ku bo? Ta kens bo ta? Bo ta mira kuantu hende tin, kasi nos no por kana, anto bo ta puntra ku un hende mishi ku bo. Bo sa fe ki ora hende ta mishiendo ku bo? Anto Beibel ta bisa, mi Beibel i bo Beibel. Si bo sigui ku mi den versíkulo, versíkulo 29 ku 30 di San Marko 5 awe meinta. San Marko 5, 29 ku 30, Hesus ta bisa nan, Mi a para. Mi a para i mi tin sigur ku un hende a mishi ku mi pasobra poder a sali for di mi. Mi ke bisa bo e meinta, no importa bo kondishon, no importa bo situashon, no importa e kantidat di aña, no importa e malesa, No importa kiko bo ta pasando den awe meinta, pero si bo kontra ku Hesus, bo ta haña kurashon. Pasobra Hesus ta kura bo ku poder. Hesus tin poder pa sana e muhé aki. E muhé aki ta tin diesdos aña largu. Ke situashon ei? Un situashon masha difísil. Anto Beibel ta bisa ku Kristu Hesus a kura e persona aki mesora, inmediatamente. Awe meinta, awe meinta. Menshoná e problema ku bo por tin. Menshoná e situashon ku bo por tin. Bo por ta bashí, bo por tin hamber, bo por tin set, bo kuriente por ta kitá, bo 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 kas por ta na peliger, bo hogar por ta den un situashon difísil, bo yunan por ta den un situashon difísil, bo por tin yu den droga, bo mes por ta den droga, bo mes por ta den prizòn, bo por ta den un situashon ku bo no por sali for dje. Kisas e señor aki tabatin diesdos aña, abo por tin unu, kisas bo tin 30. Anto bo no ta mira solushon, bo no ta mira e salida. Anto mi ke bisa bo ku bo ta den mihó momentunan nes momentunan aki, pasobra bo ta tendiendo e palabra di Señor. Anto e palabra di Señor ta duna forsa, e palabra di Señor ta duna speransa, e palabra di Señor ta duna fe. Anto fe ta duna bo konfiansa riba kos ku hende no por ku ta spera riba, ku hende no ta mira. Awe meinta mi ke pa bo mira Hesus invisiblemente. Mi ke pa bo kere den Hesus. Mi ke pa bo bisa Hesus, Toka mi. Hesus, toka mi mes. Toka mi malesa. Toka mi situashon. Toka mi problema. Touch mi awe meinta, Señor. Anto mi ke bisa bo, Anto Señor lo duna bo situashon. Awe meinta bo tene hende ku ta bisa doló di rodia, doló di lomba, ah, tin tin diferente problemanan ku ku petishonnan a wòrdu pidí. Mi ke bisa bo konfia den Hesus, konfia den Hesus. Trata di haña Hesus riba e kaminda. Pa studiando su palabra bo ta enkontrá ku Hesus. E persona aki tendiendo so di Hesus, el a bisa, Si mi djis mishi ku su zòm, si mi djis mishi ku Hesus, si mi djis papia ku Hesus, si mi djis laga Hesus guia mi, lo mi wòrdu kurá. Awe no importá bo situashon. Bo situashon por ta mas grave ku e persona aki, bo situashon por ta ménos grave. Laat mi konta bo un kos aparentemente ta negativo. Mi no tin solushon p'e tampoko. Mi tabata blo bashí. Mi ta tin sinkuenta florin so riba mi mi pasha. Anto mi ta yega bankomat i komo mas o menos diesnor di anochi mi ta tik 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 pa mi pone gasolin. Ku telefòn na man, papia na telefòn, tik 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 tik, pin kouta ta chap, saka 50 florin, bira bai pòmp di gasolina, yega para. Unda e 50 florin ta? M'a laga e 50 florin n'e mashin. Anto mi ke bisa bo ku ta un problema pasobra te so mi ta tin. Ah, ultimo 50 florin mi ta sak'é lag'é na mashin. Anto un kos mi a bisa, Gloria na Dios. Gloria na Dios pasobra e propósito ku mi ta pèrdè 50 florin ta pa bendishoná un persona ku ora e yega na e mashin ei ke dal e bis'é ke no tin saldo, anto e por haña 50 florin pasobra ami no sa kiko Dios kier hasi einana. Mas si rap Mama no app pa un persona, mi di ku mi tin bisé 50 florin. E di ku mi, despues un par di minüt, e di ku mi ta riba bo kuenta. Ke men Dios tabata tin un solushon pa mi, pa mi haña e sinkuenta florin. I Dios tabata tin un solushon p'e persona tambe ku ora mi a pèrdè mi sinkuenta florin, ku Dios por a bendishon'é ku sinkuenta florin. Mi ta kere firmemente, tur loke sosodé ku un hende, Dios tin un propósito su tras. Amèn. Ke men mi ta pèrdè sinkuenta florin. Mi ta hañ'ele bèk, pero mi no sa e hende ku a haña mi sinkuenta florin den kua situashon e tabata. Anto awe meinta, bo por ta den kualke situashon. Na mi konta bo algu mas. Mi ta kue mi dies florin, último dies florin. Mi ta pensa kumpra pan òf pone kuriente. Anto mi yu ta banda bisa mi, no tin kuriente, kuriente ta kabando. Mi ta kue dies florin, yega na e supermerkado, bisa e chines, dun'é mi telefon, dun'é numero di e kuenta. E ta hasi taka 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 taka, duna mi papel. Ora mi ta yega kas, Diesinku florin di kuriente. Gloria na Dios. Wak, mi por konta bo muchu kosnan grandi, muchu mas kosnan, pero e punto ta, ora bo ta den man di Dios, Dios ta bendishoná bo grandemente. E kos ta mustra, e ta mustra straño, pero di dies pa sinku pa kuriente, ami ta bisa ta maraviyoso. Pasobra mi tabata di dies, maña diesinku, m'a pera sinkuenta, maña sinkuenta bèk. Anto gloria na Dios, kiko ku sosodé ku bo? Bo suitashon por ta mas pèrtá ku mi. Pero ora bo enkontrá ku Hesus, ora Hesus toka bo, ora Hesus habri e kamindanan, bo ta mira e bendishon ku tin su tras. Mi don e trabou ta bisa mi ta lat, pero nos tin ku bai kue un lugá ku awa kuminsá basha. Anto ta lat bèrdat, sinku ora bati, seis or di bati, mi di kuné, mi tin ku, mi tin un afsprak ku mi yu. E di ku mi, si bo no ta bai mas, laga mi sa. Mi tin ku kuri truk, anto nos ta hala beurtbeurt. Anto e di ku mi e ora ei, si bo no ta bai mas, laga mi sa, e mes ta bai. Ora mi a kaba di den e situashon ku mi ta ei, kaminda ku mi a kaba di leeg e truk, ma yeme mi di ku mi ta, mi a kaba kinan. E di ku mi, oke, bai den direkshon ku tin e problema. Ora mi ta pensa, pa mi bai den e direkshon ku tin un problema, mi ta bisa bo ku mi tin un afsprak ku mi yu. Ta mihó mi keda sié numa. Ora e ma kontak mi yu, mi yu a bisa mi el haña kos di bai. Ora mi a yega ya, el a duna mi yabi di su outo pa mi bai, pa mi bei kue mi outo, e ta siguiendo ki kos. Mi di kere, no, mi yu haña kos di bai kaba, e ora ei mi ta, mi ta sigui ku e trabou. Ora mi a sigui ku e trabou, ora nos yega den, e ta na mi sinkuenta florin. Bo tei? Ke men un overtime di mas o menos un ora, Dios ta bendiciona mi cu 50 florin djis pa mi keda un ora mas. Ke men Dios ta haci cosnan grandi basta bo keda kere den Señor. Na mi konta bo algu mas. Mi ke konta bo pa bo komprendé ku ami, loke nan sosodé ku mi, mi ta kere firmemente ku Dios ta bendishoná mi. Mi ta yega na otro banda, un kaminda ku tin mas o ménos diesinku hende por sinta. Mi ta sinta, pega mi slanan, hasi mi trabou, bai. Di otro banda pa montaña. Ora mi a yega montaña, mi a baha pa mi bai kumpra un kos na tienda, mi no ta haña mi telefòn. Bo pèrdè bo telefòn den e tempu dje ora aki bo no ta haña bo telefòn mas. Mi a kuminsá soda friu. Ku telefòn mi ta traha, ku telefòn mi ta kome, ku telefòn mi ta hasi tur kos, telefòn a bira tur kos práktikamente pa mi. Nan no por yama mi pa mi hasi nada, mi no sa unda mi tin ku bai, mi skema tur kos ke ben. Rap, ma ku e telefòn mi yam'é. Mi bisa muchu e chicha na tienda, bo por yama mi number aki pa mi? El a si ta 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 yama mi number. Un señor di, hallo, am ta ken? Mi di kuné ta tal e ne. E di ku mi no sa haña bo telefòn, e ta na bali. Gloria na Dios, haleluya. Mi kerido ruman, Dios por hasi kosnan muchu mas grandi pa bo. Muchu mas grandi. Mi no sa bo situashon. Mi no sa bo kondishon. Bo por ta pasando momentonan difísil. Bo por tin ménos ku e persona, ku e persona ki ta 12 aña ku derame. Abo por tin muchu ménos aña ku problema òf bo tin mas aña ku problema. Pero e punto ta, ora ku Hesus toka bo, ora bo enkontrá ku Hesus, Hesus hasi kambio den bo bida. Beibel ta bisa, Mesora e persona su kurpa a haña forsa, mesora el haña kura pa su malesa. Aimeinta bo tin e number di telefòn. Bo por yama ainda. Bo por yama ainda pa petishon pa bo problema. Bo por yama ainda pa petishon pa bo malesa. Bo por yama ainda pa un orashon spesial, pa un hende por resa pa bo, pa bo por gradisí Dios pa kosnan grandi ku el hasi pa bo. Wak, mi ta konta bo e kosnan aki, nan ta kosnan chikitu, pero pa ami su bida, nan ta kosnan grandi. Ke mi, ora Dios yama bo, ora Dios bendishoná bo, no yama so pa petishon, yama tambe pa gradisí. Yama tambe pa bisa kon grandi Dios ta den bo bida. Amen. Ke men ora Dios hasi kos grandi, no lubida. Yama, bisa kon grandi ta, fortalesé otronan pa nan tambe por komprendé kon grandi Dios ta. Anto Beibel ta bisa ku miéntras e persona aki tabata bai, e tabata konta otronan di Hesus. E tabata un testimonio pa e hendenan rondó di dje. Ora el a yega kas, no, nan ta bisa, Ah, o Chichi, ke a pasa bo? M'a haña Hesus. M'a enkontrá ku Hesus. Anto Hesus a kura mi. Abo ku por ta den prizòn, abo ku por ta den droga, abo ku por ta por ta den situashonnan difísil, Tin un speransa pa bo e meinta. Hesus no ta toka bo anto bo ta keda mesun kos. Bo no por enkontra Hesus anto bo bida ta keda mesun kos. Ora bo enkontra ku Hesus bo ta haña un speransa. Un kambio ta bin. Kosnan difísil ta bira fásil. Problemanan ku tin, hendenan ku no tin koi kome ta haña koi kome. Hendenan ku tin problema finansiero e ta bendishoná nan. Hendenan ku tin malesa e ta kura nan. Anto Dios tin poder pa kura, pa sana, pa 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 solushoná. Aemeinta bo tin e oportunidat un bia mas di gradisí Señor. Kaba delantá, pasobra ya bo a skucha di Su Palabra, i Su Palabra ta duna bo fe, i Su Palabra ta duna bo speransa. Awe meinta bo por gradisí Dios pa kosnan ke ta bay hasi pa bo, i kosnan ke El a hasi pa bo. Awe meinta mi ke hasi un orashon pa bo, spesialmente pa bo bida, pa bo famia, pa bo hogar, pa bo yu, pa bo am, pa bo kasá, pa bo situashon ku bo por ta den. Laga nos baha nos kabes, laga nos resa, Señor. Señor Dios, e personanan awe meinta a mira, e personanan awe meinta a skucha. Señor, mi ke pa bo duna nan un speransa. Señor mi ke pa bo hasi e rudianan kura. Mi ke pa bo kura e lomba. Señor mi ke pa bo kura e malesanan. Tin personanan awe meinta Señor ku tin dolor. No dolor físiko, pero dolor di hogar. Hogarnan kibrá. Awa na wowo Señor. Yunan ke bai pèrdí. Yunan den droga. Situashon di estudio. Señor, nos ta pone tur e kosnan aki den bo man. Señor, nos ke pa bo toka nan. Señor, bo ke pa bo mishi ku nan, Señor. Kaminda e problema ta, mishi, Señor. Kaminda e problema ta, toka, Señor. Kaminda e malesa ta, mishi. Nos ta hasi orashon spesialmente pa nos ruman Johnny Lagre ku ta na hospital, Señor. Bo konosé grandemente. Bo sa su situashon ke ta den. Señor, nos ke pa bo pasa bo man kurativo riba dje. Huntu ku e otro personanan tambe ku por ta malu. E personanan ku tin ku wanta wardando nan sentensia, Señor. Esnan ku ya a haña nan sentensia kaba, Señor. Nos ke pa bo pasa bo man i toka nan, Señor. Nos sabi kaminda bo toka, kos no ta mesun keda mesun kos. Nos sa kaminda bo mishi, kambio ta bini. Awe meinta nos ta konfia. Nos ta keda konfia ku abo ta un Dios Todopoderoso, ku abo tin poder pa kura, pa abo tin poder pa hasi kambio. Ki per, kisas tin personanan ku ku tin deadline pa paga nan nan finansanan, Señor. Tin hendenan ku deadline pa paga nan hipotek. Señor, tin personanan ku no tin trabou, ku no tin salida, pero nos ta konfia ku abo por toka nan, Señor. Duna nan un speransa. Duna nan alivio. I laga Señor ku bo por bendishoná nan grandemente. Bendishoná nan ku sèn. Bendishoná nan ku kos di kome. Bendishoná nan ku ku nan awa awa por habri bèk. Ku nan koriente por habri bèk, Señor. I despues ku nan por duna testimonio ki grandi bo ta, Señor. Abo ta e Dios ku ta duna, duna, duna alivio. Abo ta e Dios ku tin poder. Abo ta e Dios ku por hasi milagernan, Señor. Awe meinta nos no ta duda den bo. Nos ta kere firmemente ku bo palabra no ta yega bashí. Bo konosé nos paden i pafó. Kada drachi di nos kabei bo konosé. Kisas tin problema ku nos no ke bisa, tin situashon ku nos no ke yama, pero bo konosé kada di un di nos, Señor. Awe meinta nos ta pone kada un di e personanan aki den bo man, huntu ku e petishonnan ku nos a tira den bòks. Señor, hasi un milager den nos bida, Señor. Toka nos un bia mas, Señor. Sana nos heridanan, Señor. I mustra nos ku Abo tin e poder, ku Abo ta e Dios Todopoderoso. Abo ta esun ku a krea shel i tera, flaman i fontein di awanan. Abo ku a krea e hende. Abo ku ora bo bisa nos bai rèks, lo bo bai rèks huntu ku nos. Abo ta esun ku ora bo bisa nos bai links, bo ta bai links huntu ku nos. E israelitanan ora nan a sali Egipto, bo a bisa ku bo tabata move nan dilanti, bo a kana nan dilanti, tantu di dia komo anochi, Señor. Esei nos ta kere den dje, ku nos tin speransa. Ku abo lo guia nos te na final. E riba tur kos, ora bo pronto binida bini, ora bo bini riba e nubianan di sielu, Señor, nos tur por tin parti ku bo. Bendishoná nos grandemente. Nos ta drentando den e dianan muy spesial ku nos ta hopi vulnerabel na e Palabra di Dios, Señor. Laga ku nos por haña Cristo Hesus den e dianan santu aki. Laga ku nos por enkontrá ku bo miéntras nos tin nos problemanan. I ku ora nos bini, ora nos yega kinanan, un hay un dia ku nos por duna testimonio ki grandi bo ta i bo tabata pa nos. Nos ta roga nos ta pidi tur esaki den Cristo su nomber. Amen. Amen. Aleluya. Danki, Señor Dios. Ruman Pete, danki pa bendicionar nos ku e mensahe di Señor awe berdad ku Señor a pasa einan pa toka e pa topa e muher, pa duna e muher e oportunidad awe meinta. Awe meinta nos ta konfia Dios ku awe ta bo season. Awe Dios ta bai hasi kosnan nobo. Dios ta pasando. No laga e momento aki pasa bai. Mi ke bisa nos ta bai buta un kantika promé pa nos duna bo oportunidat. Pa asina abo tambe por yama pa nos bai hasi e lastu orashon awe meinta. Pasobra Señor ta bai hasi kosnan grandi awe meinta. Awe Hesus ta pasando. Hesus ke duna bo oportunidat awe meinta. Nos ta pidi pa buta e kantika. Nada no ta imposibel pa Señor. No ta importa den ki sirkunstansia bo ta awe meinta. Awe Señor ta pasando. Señor ke duna bo oportunidat pa grita na dje, Señor, Salba mi. Señor, sana mi. Señor, tene misericordia di mi. Awe meinta. Su e cantica aki ta bai ta tocando awe meinta. Kisas nos ta duna bo e oportunidad pa bo yama. Nos ke pa bo tambe ta den e lastu yamada. Den e lastu yamada na awe meinta. Hesus ta pasando. Nada ta imposibel pa Hesus. Nada. Kua ta bo sirkunstansia awe meinta? Kua ta bo tormenta awe meinta? Nada ta imposibel. Purba ku Hesus awe meinta. E muher aki a gasta tur loke e tabata tin buskando solushon. Pero ora ku el a topa ku Hesus, su milager a sosodé den su bida. Awe meinta, no keda den bo doló. Yama awe meinta. Grita riba Hesus awe meinta. I awe meinta lo bo tende. Poder a sali for di mi. Lo bo duna testimonio ku un dia bo a topa ku Hesus i bo sirkunstansia no a keda mesun kos. Bo sirkunstansia di bo famianan kisas no a keda mesun kos. Di bo yunan, di bo salú, awe meinta nos ta konfia Dios. Segun bo ta yama awe meinta, awe meinta ku poder por sali for di Señor awe meinta. Nada ta imposibel pa Jehová. No ta importá. Awe meinta. Den kua sirkunstansia bo ta. Kuantu tempu bo a lucha ku e debilidat ei, ku e malesa ei, no ta importá. Señor awe meinta ke duna bo e oportunidat. Nos ta bai pa nos hasi orashon awe meinta. Ta pidi. Ta pidi nos ruman nan pa trese e petishon awe meinta ku a drenta, pa nos por resa pa e personanan ku a grita na Hesus. So no tin nada ku ta imposibel pa Hesus. Oh, aleluya. Un tempu mi tambe a grita na Hesus, Señor, yuda mi. I Señor a skucha mi orashon awe meinta. Awe meinta tin hopi hende ta grita den den e nòmber di Hesus awe meinta. Nada tin imposibel. Bo no tin entrada, Señor por abri un porta pa bo awe meinta. Kiko ta bo sirkunstansia awe meinta? E yunan ta rebeldiá, Señor awe meinta por kambia nan karakter awe meinta. No bira tristu, ru. Nos ta bai na e momento di orashon awe meinta. E lastu petishonnan ku a drenta. Ku nan tambe a sklama na Señor, nan a grita na Señor, Hesus! Meskos ku Bartimeo no a laga nan tempu pasa bai, nan a grita den direkshon di Hesus. Pedro a grita, Señor, salba mi! E mayornan a grita pa nan yu. Yahweh, mi ruman Gomez, tin hende mas ta gritando na Señor awe meinta. Hopi di esnan ku ta grita den silensio pa Señor yuda nan. Madrugá grandi nan ta lanta sklama na Señor pa yudansa. Oh, aleluya. Hecho ta ku nan ta kere den e Dios, e Dios grandi ku nos ta sirbi. Si nan no ta lanta, si nan no ta lanta e madrugá grandi ei pa sklama. E Señor a bisa, Sklama na mi, lo mi skucha bo for di shelu i lo mi kontestá bo na su debido tempu. Amen. Ki petishon ruman tin? Orashon ta bai aki pa Johnny. Johnny ta pidi orashon pa su salú i tambe pa Irene tambe pa su salú. Ku Dios por estendé su mannan sanador riba e almanan aki. Awe tin un persona ki nan tambe ta pidiendo awe salú. E ta pidi pa su salú. Awe mi ke bisa bo, Señor ta pasando. I Señor ta bai toka bo awe meinta. Poder ta bai sali for di Jesus awe meinta, pa asina pa sana bo awe meinta. Mas ruman aki ta pidi alivio, pidi Señor pa alivi'é di su dolónan ku e tin den su rodia i su brasa. Ku Señor skucha bo for di shelu, mi Dios. Awe Señor, abo ku ta e Dios ku ta bendishoná, e dama aki ta pidi bo pa bo bendishoná su famianan awe meinta. Un ruman Hazel tambe aki ta pidi pa su mama i su rumannan ku Señor por bendishoná kada un di nan. Un famia mas ta pidi, famia Sofia ta pidi bendishon pa tur su famia. Tin un otro ruman aki tambe ta pidi pa su salú. Sa ku Señor a skucha bo kaba mi ruman. E dama aki speg tambe ta pidi awe meinta pa Señor abo bendishonele awe meinta. Korda riba dje, Señor. Ku awe por ta su dia, Señor Dios, ku abo ta tokele i por tin un enkuentro ku bo, Señor, awe meinta. Un ruman mas aki ta pidi orashon pa su famia. Ku Señor bendishoná bo famia grandemente, mi ruman, ku bo ku su pas i su amor. Señor nos Dios, Tata, tin un persona aki ta pidi awe meinta pa konsuelo. Abo ku ta e Dios di tur konsuelo, konsolá e persona i su famia pa e pèrdida grandi ku nan tin, Señor. Mas petishon di orashon ta bai pa tur e enfermeranan ku ta traha na Birgen di Rosario. Ku Señor bendishoná bosnan, fortifiká bosnan den bosnan trabou. Tata awe meinta tin un famia ki trobe ta pidi Señor pa kòrda riba nan kas. Ku awe bo por drenta nan kas awe awe meinta. Un otro ruman aki ta pidi orashon pa su ruman ku asina por dunele sentido pa biba. O Señor, awe un ta pidi pa su salú awe meinta, Señor. Mi no sa kuantu tempu e persona aki tin. Kisas e tambe tin binti aña, òf kisas ménos. Awe, Señor, poder por sali for di bo i tok'é awe meinta, si ku e ta enkontrá ku bo awe meinta, i san'é, den e nòmber di Hesus. Mas petishon di orashon ta bai pa señora Lawrence aya na Brievengat, ku Señor su mannan por ta riba su salú. Ku Señor skucha e petishon aki i bendishoná salú di e ruman aki. Tata, nos ta pidi bo awe meinta, abo ku ta un Dios ku a bisa, Abo ta esun ku ta habri porta i ningun hende por sera. Habri un porta pa e famia aki, Señor, pa asina nan por haña nan entrada pa supli nan nesesidat awe meinta. Kòrda riba dje, Tata. Un ruman aki ta pidi orashon pa su situashon finansiero, ku Señor ku ta doño di plata i oro por skucha sklamashon dje ruman aki i sana su finansia. O si, Señor. Sí. Amante Dios, nos Tata di amor, Tata Celestial, Bendishoná ta bo santu nòmber, o Dios, awor i pa semper. Señor, un bia mas nos ta bini na bo santu trono di grasia, pa nos presentá bo petishonnan ku a wòrdu deponé den e kahita aki di orashon. Abo konosé kada un, Señor, i abo konosé nan situashon. Hopi ta esnan ku ta pidi pa nan salú, Señor. I Tata, nos ta pidi bo, pa bo estendé bo mannan riba nan salú. Pa bo manda un palabra papia na nan salú, Señor, ku asina nan salú por ta bendishoná. Reprendé kualke malesa ku ta asotando nan alma, Señor. Reprendé den nòmber di Cristo Hesus, o Dios, nos ta pidi bo awe mainta, pa bo tene miserikòrdia i kompashon pa kada un di e almanan aki pa ku nan salú, o Dios. O Tata Santu maravioso Dios, abo e Dios ku ta kura i sana. Abo nos ta pidi awe mainta pa e almanan aki, Señor. Abo ku semper a demostrá ku bo ta sana i kura. Pasobra bo ta mesun Dios djayera, djawe i pa semper. Den pasado bo a kura hopi e alma, Señor, i ainda awe bo ta sigui ta kura almanan, Señor. Hopi ta esnan ku ta duna testimonio di bo grandesa pa ku nan salú, Señor. Ku bo a baha nan for di nan kama di malesa. Ku bo a restorá nan nan salú, Señor. Ku bo pone kanser disparsé, Señor. O Tata Santu den shelu, nos ta pidi bo, Señor, pa bo sigui obra den bida di e rumannan aki, Señor, ku asina nan salú por ta bendishoná. Hopi ta esnan tambe, o Dios, ku ta pidi bo aliviá nan di nan dolor, dolor di lomba, dolor di brasa, dolor di pia, Señor. Abo e Dios di gran poder. Abo por hasi un diferensia pa esaki den nan bida, Señor. I Tata, famianan ku ta pidi orashon pa nan kas di famia, bendishoná e kasnan aki, Señor. Laga bo Spiritu Santu, Señor, move den nan kasnan. I, Señor, bendishoná nan ku e. Ku bo Spiritu Santu, Señor, por bendishoná nan almanan i inkliná nan ku bo pas i bo amor, ku asina nan por kontagiá otro ku esaki i forma un mihó famia ku ta ehèmpel pa otro famianan rondó di nan, Señor. Skucha nos orashon for di shelu, Señor. Hasi un diferensia den kasnan di famia, Señor. Kaminda mester di pas, trese pas. Kaminda mester di amor, trese amor, Señor. Kaminda mester di goso, Señor, drama di bo goso riba e kasnan aki, Señor. Ku asina famianan por biba den armonia ku otro. Danki, Señor, nos ta yama bo. Danki di ta skucha nos orashon. Danki di lo kontestá Nos orashon ka subi yega serka bo den bo santuario, Señor. I tur esaki nos ta pidi bo, o Dios, den bienestar di kada alma ku a depositá nan petishonnan den e kahita aki. Tur esaki ta den e nòmber di bo Yu, Kristu Hesus, Señor. Amen, amen, amen. Danki Señor Dios ku abo ta skucha nos orashon awe awe tardi Señor. Danki ku abo Señor Dios ta bai kontestá kada persona Señor Dios awe meinta e situashon ku nan ta pasando aden Señor. Tata danki Señor Dios ku ora nos ta den tormentanan Señor Dios abo ta krusa Señor i asina duna nos e oportunidat pa grita na bo, Señor Oh, sí, Dios. Señor. O Tata, danki, Señor Dios, ku e momento mas skur di nos bida, Señor, ei bo ta mas Oh, serka di sí, nos, oh, Señor Dios. Dios. O Tata, we meinta, Señor Dios, ku poder bo sali for di bo, Señor Dios. I awe kibra kadenanan di skuridat riba Oh, den mente i nomber di almanan, awe Cristo Jesús, meinta, Señor Señor. Dios. O Tata, we meinta ku poder bo sali, poder sanador bo sali for riba bo, Señor. Pa asina, Señor, per, eh, um, kura tur e personanan ku awe meinta ta pidi sanashon awe meinta. Nos ta bini awe meinta kontra e spiritu di malesa, Tata, ku ta asotando Kòrsou awe meinta, den e nòmber di Hesus awe meinta, Tata. O Tata, awe meinta, Señor, ku bo pasa den e kasnan awe meinta, Señor, i trese, Señor Dios, amor bèk den e famianan, Señor. Trese rekonsilashon bèk, Señor Dios. Trese transformashon, Señor Dios, awe meinta. Kambio di karakter awe meinta nos ta pidi bo den e kasnan awe meinta, Tata. O Señor Dios, tambe mi ta pidi bo, Señor, e personanan ku awe meinta kisas ta pidi pa nan finansia, Señor. Laga nan sa, Señor Dios, ku abo ta doño di tur Oh, finansia, sí, Señor Dios. Señor. Ku abo lo proveé pa nan, Señor Dios. Pa Sí, oh bisa nos, Dios. Señor Dios, wak e paranan di shelu, Señor. Nan no ta planta i nan no ta sembra, pero abo ta supli nan nesesidat. I nos ta bal mas ku e paranan, Señor. Oh, sí, I abo lo supli e nesesidat di e personanan Sí, aki, oh Señor. Dios. O Tata, mi ta pidi bo, Señor. Tambe mi ke kòrda e personanan ku tin pèrdida di ser kerí awe meinta. Señor Dios, nos ta pidi bo, abo ku ta e Dios di konsuelo, Señor. Konsolá nan di un manera speshal awe Sí, meinta, Señor. Señor. Pa nan por pasa den momentonan duru ei, Señor Dios. I asina, Tata, nan por tin konfiansa ku abo ta huntu ku nan den e momentonan ei, Señor Dios. Tata, mi ta pidi bo tambe pa esunnan ku no a drenta. Esunnan ku no a drenta òf kisas nan ta duda awe meinta, Señor. Nos ta resa pa nan tambe, Señor Dios, awe meinta. Duna nan e konfiansa, e sertesa, e konvikshon awe meinta. Ku ta abo ta e úniko solushon, Señor Dios, pa e problema ku nan a bin ta bringa tantu aña kuné, Señor Dios. Kisas un ta brinkando, Señor Dios, pa un debilidat, Señor Dios. El a, el a, el a, el a, el a buta tantu bia, el a bisa, Señor, awor ta basta ku e situashon aki. Awor sí mi ta stòp, Señor Dios. Pero kada bia e ta mira ku e ta bolbe kai riba dje, Señor. O Tata, awe meinta mi ta pidi un pe persona ei. Laga e por tin e konvikshon pa e purba ku Hesus awe meinta, Señor. Pa e por haña berdadero libertat awe meinta. Pa e por haña berdadero transformashon. Pa e por haña berdadero komienso nobo den su bida, Señor Dios. O Tata, awe meinta, Señor Dios, mi ta pidi pa un hoben tambe, Señor. Kisas su rasgo di karakter ku el a lanta kuné, Señor. Kisas den su famia no ta tin e mion edukashon, Señor Dios. Pero laga e hóben ei sa awe meinta ku den Kristu Hesus, Señor Dios, e por tin un komienso nobo, Señor Dios. Ku abo lo transformá su karakter, abo lo transformá su ser, Señor. I abo, Señor, lo hasiele un hende nobo, Señor Dios. Pasobra ken ku topa ku bo, Señor Dios, lo tin un komienso nobo, Señor. O ciego a bin ta bai y a bai ta mira, Señor. Lama bini y a bai ta cana, Señor Dios. No ta importa den cua circunstancia nos ta. Si nos grita na bo, si nos duna oportunidad na bo den nos bida, Señor Dios, abo lo haciele, Señor. Danki, Tata, pa scucha nos oracion awe meinta. Danki, Señor Dios, pa concede e peticionnan awe. Cu awe, Señor Dios, por ta e dia caminda abo Poder lo sali for di bo. I supli kada un di e nesdat aki. Nos ta pidi, nos ta gradisí den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Nos tur ta bisa, Amèn. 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 Amèn, amèn. Awe, di asi, di e manera aki awe, awe tardi nos ta yegando na final di nos transmishon. Nos tin konfiansa sigur ku Señor ta bai pasa den bo situashon, ku awe ta un komienso nobo pa bo, ku awe ta un komienso nobo pa bo famia. Pasobra n'e momento di mas skur, mi ke bisa bo, ta e momento ku Señor ta mas serka di bo. I nos ta konfia Dios ku awe meinta, Señor e ora ei lo pasa den bo sirkunstansia i transformá e sirkunstansia ei awe meinta. Di e manera aki, nos ta yega na final di nos transmishon. E ministerio di Ora di Poder, e ministerio ku Dios a lanta ku un propósito speshal pa bendishoná abo i rònt Kòrsou ku speransa den Kristu Hesus. Mi ke bendishoná bo awe meinta den e nòmber di e Tata, den nòmber di e Yu, e nòmber di e Spiritu Santu. Amèn. Ku Dios bendishoná bo i nos siguiente transmishon lo ta akinana den e studionan di Radio Delta mañan Dios ke mitar di nuebe un bia mas pa asina nos por bendishoná Kòrsou. Ku Dios bendishoná bo i sigui ku e kantika ku nos ta buta den background ei. Dios bendishoná bo i felis dia pa bo. Dios bendishoná bo. Ora mi corda riba bo fieldat, Señor, lo mi no bai bek nunca mas. Ora mi corda con a restaura mi, Señor, lo mi no bai bek nunca mas. M'a refleha con mi bida tabata y foi un de las saca mi, lo mi no.